No nii, tere kallis kuulaja vaataja. Siin 1-2 Max podcast, Proger Studio. Minu vasakul käel, nagu ikka, MMA võitleja, spordikommentaator ja värske paps, Michael Astur, tervist. Tere. Ka blooger oled. Blooger. Blooger ka. Minu paremal käel, asjaarmastaja, projektijuht ja värskelt uue tiitliga pärjatud Keila aukodanik Tanel Viik, tervist. Tervist, tervist. No, kus siis üks see tiitli said vahepeal? No, eks seal 10 aastat ära libistatud, saad need kaardid lahti kõiks. See siis tegelikult nädala vahetsel oli siis Nublikum Keilas ja Maiduk tegi seal sellest pulli veits ja hüüdis välja Tanel Viik, et aukodanik. Rahvale läks peale ja aga siin, mis siin ikkane? Pulli sai. Tuli mingi rahaline auind või mis auind oli seal siis? Nublu särgi sain, aga noh, kinkisin edasi kohe selle. Mõnele ilusale naisele? Ei, sõbra pojale minust, kui ma eksin. Ah, viis praast. Läks võiks. Vurmur. Naised saavad nii palju, pole neil vähem. Tavai, enne kui saati teema juurde räägime korra olümpiast. Nii palju jälginud olete? Kui olümpia tahab selline asja, et ikka jälgid eestlast asju, ikka jälgid värki, aga olümpia tahab selline asja, et ükskõik, mida tööle paned, on põnev jälgida ikka. Et iga õhtu midagi ikka vaatad. Et eks siin põhiteemad alles hakkavad. Boksi on veis vaadanud. Ujumist muidugi on ju sirkpani eile väga retsi ujumise maha. Yeah. Täna ju finaal õhtul. Ja sekundi vist tegi Eesti rekord üle ka. Julm minek. Et, ja noh, kerge just ikka hakkab, see on ikkagi, ma arvan, põhile, mida tahaks jälgida. Seal 10 võistlus saamist, sprint on vaati maasikas täielik. Ma vaatan kossu enamasti ikka kõiki mängida vaast olümpial, et USA on täiesti staaridest pakatav sats, aga ei näe nii kindel välja, et ülejäänud maailm on nagu järgi tuld. Jah, võibolla panevad alles teise käigu sisse, et siin natukene kombivad ja ma ei teagi. Kes üllatada võib, on Kanada kindlasti. Kanadal on ka, neil on see põhimängujuht, on Shea Gilgeous Alexander, kes ju tegelikult põhiturniiril NBA's oleks pidanud MVP olema põhimõtteliselt statsid järgi. Ja Sats oli ka esimene lääne konverentsis, aga nagu anti seal Embiidil ära sellisselt, et jah, Kanadal väga kaitses ka väga tugev Sats ja ma ei näe põhjust, miks nad ei võiks üllatada USA. Me räägime siis korra tulemustest ka, et Tiffert siis 4. koht. Sõitsime Nublikule rongis, vaatasime, elasime kaasa, et kõik eelnevad matsid seal siis otsustava torkega sai poolfinaali. Või tähendab, kõik sai poolfinaali seal kaotas otsustava torkega ja vist siis selle 3. ja 4. koha matsi kaotas ka otsustava torkega. Et kindlasti natuke mõru maitse jääb suhu, aga üldse äge, et nii kaugele jõudis ja siis... Jefimova siis 7., et sai kõikagi finaali ja jäi 7. No 7. aastas on ikka päris võimalik. Müts maha nagu väga äge. Ja noh, nagu sa enne mütsid, siis täna Sirk paugutab finaalis. Ja judokas tegi täna võitis, sai 16 parima sekka. No võt. Olimpia debüüt oli tal nii, et ka väga kõva. Et täitsa nagu tühjade paberitega ei ole juba vaata, et midagi nagu oleme ikkagi pildis, et päris äge. Teine teema väline asi, mis minu arust väärib ka au ja kiitust, on see, et Ari-Matti Mustonen paugutab Texases sellises saates nagu Kill Tony, mis on siis ma arvan iga koomiku nii-öelda unistus, et sai ta seal regulariks ja on seal juba 4 või 5 episoodi kaasa löönud, et väga brutaalne see konseptsioon on see, et teed nalja ära, siis põhimõtteliselt hakkad arutama see nalja lahti. Nagu see, et kui teed kefa, siis võib ikka suht tooras olla seista selle kuulata. Viimane episood seal oli mingi, noh, pomb on öeldakse siis selle kohta, kus on nagu full failid, vaata. Seal olid nagu sellised nagu pombid siis, et kus nagu rahvas oli nagu minut on tehtud, siis ta ütleb, okei, keegi ei naerunud nagu mitte midagi ja siis... Toni hakkab suruma ka veel, et kui saad ikka täielik prügivad, saad 10 minti seal, see veel piinlikust juurde. Et... Ma nägin mingit videot, et Ari-Matti oli seal laua taga täitsa juba. Nagu... Nüüd oligi viimases osas, et saigi nagu kesti kohadal, et igal juhul äge ja ma olen suur stand-upi fänn ja nii, et loodan, et tal siis saab tuule alla. Nägin ka selle kohta seda, et keegi ütles ka, et imelik, et ei kaastada seda nii, nagu kaastatakse mingid muid, mingis spordiast, tegelikult see on... mega suur saavutus, et üldse minna sinna ja teha üks asja ja ollagi nagu Joe Rogan ja Toniga koos seal möllata nagu, et tegelikult see on täpselt sama suur
nagu saavutus, kui või võtta mingi spordi mõttes, ma ei tea, mingi tuua mingi yeah, medal yeah, või mis iganes, täpselt sama suur, aga seda kajastada siis kahjuks, et, et aga jah, metsik töö, väga kõik. No kui sa vaatsid seal need esimesed osad, kus no see gay joke, see oli täiesti uskumatult hea, seal öeldi ka, et, et sa raiskasid hea materjali praegu ära, et see oleks nagu speciali joke olnud, et aga ütleme, Tussisööjad 235 episood on see, kus ta räägib suht palju telgitagustest asjadest, et kui on huvi, siis minge vaadake ja kuulake, et see, seal sai tõesti päris huvitavad igast asju, kus ta Joe Roganile pulli pärast läks, ütles, et nagu mööda minnes niimoodi, et ma vajutaksin su ära, kui ma tahaks vaata, siis Joe ei kuulnud ja siis nagu tegi nagu lihtsalt vaata naeris midagi, noh, mis sa ikka teed tavast, kui sa ei kuule, sa ikka teed vaata või see, aga ta turva kuulis vaata. Joe Rogani turva. Aa. Ja siis see läks nagu nüüd, mis asja, vaata. Ja siis ta läks nagu selle baaridaami juurde, küsis, et kes see vend on, vaata. Ja siis baaridaami, sa ei, joke, vaata, ta tegi nalja, vaata. Et siuksed nagu päris huvitavad seiklusi on tal seal juba olnud ja ma arvan, et Joe Rogan experience on ainult aja küsimus, ma arvan. Jaa, kindlasti Joe Rogan on tast väga elevil seal viimase aeg, kui sa tegi seda shadowboxi, tegi välkis yeah, Joe ütles ka, et ta on mega naljakas ja seal juba korra nagu räägitud temast ka on, ma arvan, teeb siin häid nagu neid showsi veel kaas, mm-hmm. siis kindlasti kutsub ta nagu küll, kuna tal on nagu temaga rääkida. Ja... Ta on karakter vaata, ja. Ta ei ole jah, lihtsalt siuke... Ja ta on oma siuke nagu niši leidnud selle rääkimisega, et just, ta ei räägi just, nagu lihtsalt nagu, või ta kuidagi räägib nagu üli ilmekalt ja mm-hmm. üli aegselt, ta hääldab nagu iga sõna maksimum välja. No see on välja. See accent ka vaata, ja, ta, ja, ta ja, nagu veits nagu... leveldab seda, ma arvan juurde, et see nagu ongi tema niš vaata. Just, ta on leidnud enda selle nii-öelda hääle ja... Mega stand-up. Kogun veel ennast. Sõpradega saunas on alati julgem teha, aga mingi rahvete minna hakata nüüd pulli tegema, siis sa oled ka see suu on nii täis. See on no, nagu iga muugi asi, no. On vaja nagu boksis ja sparrine. On vaja lihtsalt jah, möllata teha lihtsalt nagu. Open mic'id. Jah, just. Aga see selleks. Tänas saates teeme juttu Gloryst, räägime UFC-st, räägime One'ist, siis vahepeal oli siis väike freak show boksingus. Ja saate lõpus siis vaatame üle, mis on ka tulemas lähinädalatel. Hakkame minema. 20. juuli oli siis Glory 93. Esimene fight Robin Tsiirik versus Nikola Todorovic. Tsiirik siis võitis otsusega. Ja päris nagu minu jaoks üllatav tulemus. Ma arvasin pigem, et Todorovic võtab ära. Ma tean, nad on omal varem sparrinud ka ja Todorovic nagu oli seal veits üle. Ja aga see fight oli ka tegelikult ka late replacement, kuna tegelikult Siriku esmane vastane Kamara. Mm-hmm. Neibid olema rematch Kamaraga prantslasega. Sai vigast, sai võeti Todorovic asemele. Tundus nagu, et Todorovic nagu ei kestnud seda tempoga päris kaasa. Sama, ma just tahtsingi seda öelda, et Sirik pani siukse tempo kohe algust peale ja oligi mingis teises roundis nagu Todorovic jäi maha kogu aeg. Mm-hmm. Kogugi võlgu mm-hmm. nagu natukene yep. ja ei saanudki nagu enda rütmi kätte. Päris palju siuks lähidistantsi klintsi oli seal ja siuke nagu... No Todorovic on jube survestaja, siuke kakle ja talle meeldib suruda peale ja teha nagu, et ta on siuke... Aga minu arust just, kui ta oli selles fightis pikkus eelis, saaks ta võibolla natuke targemalt seal distantsilt... Aga ta ongi selline, ta ongi, ta on kogu aeg fight täpselt samamoodi, ta läheb peale, ta surub, ta lööb neid kombos ja see ongi tema stiil, et tema on ise taga fight täpselt samamoodi Changeil ja ta ongi väga ebameeldiv vastane, ta surub kogu aeg peale... Ta elab su seljas nagu väga tugevad käed, seal põlvad lõppu, jalad lõppu, et ta on siuke väga ebameeldiv vastane. No jah. Ütle ka midagi. Ei, ma nõustun. ja, jah, siis Siirik võtab punktidega ära või siis ühe häälse otsusega. Jah, ja hüppab nüüd ka tabelis ju neljandale kohale. Ja tuleb hiljem see vist pilt ka. Jah, näitame hiljem. Teeme Glory nagu jutu ära siis kokkuvõttes, näitame siis seda rankingu tabelit, mis seal muutus ja kes kuskil asetseb täna. Järgmisena oli siis Abraham Vidales versus Miguel Trindade. Samamoodi Trindade siis võitis ühelse otsusega. Ja jõhkel ja, fight. Ja tõesti väga hea fight oli, et julm. See jalg oli ikka korralik. No jää ikka ilus. Trindade see nagu... oli underdog ka ja võttis ära. Kuigi ma ei... Nagu... Kolmene kohe oli isegi tal lausena. Palju? Kolmene. Kolmene kohe. Ma ei lausin, et ma oleks kohe ennustada, et ta võtab ära. Ma olin nii kindel, et ta võtab ära. Ta on väga hea. Heas nagu, vormis praegu ja aktiivne. Ja... Ta on nagu nii õhkral plahvatuslik. Ma ei, nagu, ma ei olegi näinud ammu sellist fighter, kes on nii plahvatuslik ja kestab kõik kolm raundi. Just. Et no tehnilis ma olen ammu jälginud juba Instagramist. Ta on nagu väga võimas ikka. Pole ammu võibolla nii head nagu...
tulijat olnud, kes nii retsilt rajuks ja nii plahvatuslik ja nii tehniline samal ajal. Yeah. Et ongi jõuline nagu terav fight IQ, nagu tal on väga hea komplekt, nagu minu lemmik fighter praegu loodis. Ja kindlalt. Ja nagu see, et see mees on 65 kilo, et ma ei tea, võrdle nüüd viimased fightid, ma ei tea, meie Eestis, kes siin on 65 kilo fightinud, Marko fights 60. Ja 65, no põhimõtteliselt minu kaalust 2 kilo alla ja ikkagi ma arvan, fight'i päeval ta on seal mingi 73-4. Ta võtab 10 kilo alla, ma tean. 10 kilo alla. Pikkust. 180 või? Karl võid vaadata palju trindade pikkus on. Ma arvan, et ta on ikka suht ja pikk tundub ikka oleva. No aga no mitte sellest, et ta ikkagi see esitus oli ikkagi. No Vidalas tegi Pechiga eemkord 5 raundi kollisionil. No trindade ikka loputas suht Vidalast. No kuradi, ma väga huvita tiitli match võib tulla. Kui ta saab nüüd see võimalus Pechi vastu, mida ma arvan, et ta saab. Siis ta tõusis ju. Okay. 65 kilo kohta, see on päris pikk ikka. Et väga kõva tõus tema poolt. No. Kõva. Et 1.78, kes ei kuulnud võibolla kaardi, see jäi mikrist välja, on ta pikkus ja ei äge. Ta ju tõusis ränk 9 või? Jah, just. Kõva teema. Järgmine siis Typhoon Oskan versus Mahid Amaruche. Amaruche. Oskan võidab siis samamoodi kohtunike otsusega ühehäälselt. Jep. Päris hea tempoga fight oli nagu. Jah, Typhooni debüüt siis Glory's üle pikaada fightis. Viimane fight oli tal One'is, kui Superbond lõida haigikiga nokki. Nüüd ta tegi siis Glory debüüdi, oli ka catchweight fight, kuna ju Glory tühistas 70 kilo kaalu. Mis on paras huumor, teevad nagu toovad sisse 70 kilo fighterid, aga panevad nad mingi catchweighti tegema. Eks siis jah, Typhoon tegi 73 kilo fighti. Näha oli ka, et natuke oli väiksem teisest. Ja oli ka näha, ja siis see Amaruche on varem fighting ka 77 isegi nii, et aga oli ka näha, et Typhooni kerge rooste esimene round peal natukene teine round juba lõi selle knockdowni sealt ilusa komboga keha pea või mis ta lõi sealt. Ja pam, no oi, väga ilusti kontrast seal selle. Hästi mäletanki seda. Ajastus väga hea. Ja see oli täpselt raundi lõpus, siis põhimõtteliselt Save by the Bell, siis oleks ilmselt seal lõpetanud ära ka, et sai küll püsti, aga selles mõttes ikkagi mõjub, et jalad olid pehmed. Typhoon kindlasti nagu väga äge lisa sinna kaalu. Kui ta nüüd natuke veel seal päkib peale ja läheb tõesti 77 peale, siis nagu väga kõva. Ise pigem loodan, et tuleks 70 kilo tagasi ja seal oleks nagu Typhoon taas väga contender seal. Et ma arvan lihtsalt ole One'i nagu see süsteemi ei sobinud see, et ta lihtsalt sai nii harva fighta. Ta oli väga hea, kui ta oli Infusion, ta fightis kogu aeg ülistab piisast, tegi legend. Kõik legendid lõi Nokki Sauerit, kõik lõi eres magama, et talle sobib see, kui ta on aktiivne, One ei pakku tal aktiivsust, nii et head on tagasi nagu Hollandis ja teeb Glory's, et Glory on praegu nagu, ma osan sudat pakkuda tal nagu seda aktiivsust, mida ta tahab ka. Ja lisaks sellele siis oli mehe 100 pro fight, et sai ka siis peale fight interviews nii-öelda repi, et küsiski seda, et kas ise arvasid üldse, et nii kaua fightid, siis ütles no way nagu, et selles mõttes äge 100 pro fight ja lõpetada siis see fight nagu võiduga, et väga äge. Järgmine siis Michael Popeach versus Ulrich Pokeme, see oli siis rematch. Esimeses siis Pokeme tuli siis hambaproteesituid lahti, kuks talle kurku. Üdagi, ja siis ta hakkas võigi öökima, ütles, ta tahtis välja just ülitada, siis kohtunik hakkas lugema, aga siis ta nagu ei öenud kohtunikule, et kuule mu tulid nagu ära need, et nagu ta vaid paneme edasi midagi, tegi see mingid imek asju, no väga selline nagu loll olukord. Ja siis Pokeme viimati fightis Donovan Vissega tiitli peale, tegi väga hea fighti, üllatavalt hea fighti. Ja Popeja on olnud peale, Visse kaotust on olnud suht ranni peal. Mõlemad mehed on siis kaotanud ju Vissele, ongi viimased fightid põhimõtteliselt. Ja nüüd siis Popeja võttis ka ära, ehk siis on Pokeme vastu 2-0 nüüd. Nii et see veits üllatas mind, ma isegi arvasin, et Pokeme nagu tegi nii hea fighti Visse vastu, võtab ära. Aga Popeja see pidev surve. Räiged low kickid. Kogu aeg punktidega jälle low kick. Et ma arvan, see nagu võttis seda kiirust maha Pokemelt. Kuigi esimesed 2 raundi olid suht võrdsed. Minu mõelest. See kes ka suke, et kogu aeg künar nukkidega mindi lähedale, tuh, tuh, tuh. Ja siis oligi see, et
kumbki väga palju seal lähidistantsis ei tabanud, aga oligi Popejah võtsis siis nagu nende low kickidega hakkas nagu eest ära minema. Et... Oli jah. Et... No Popea kindlasti nüüd järgmine kontender siis uuesti vissaga teha, sest no, näha annab ta kuidagi suruvast Popea ka jubedalt nagu, ma ei tea, millegi pärast nagu suruvad räigelt, et kas ta on see, et ta on tegelikult suht noor, ta on 26 alles minu mõttes, kas isegi, ei, 24 isegi, suht noor on ta, ehk siis nagu tundub, et nad nagu suruvad räigelt, kui ta tegi vissaga tiitli matchi, siis ka tehti mingid dokumentaal, nagu põhjus mingid 20-minuutsed klipid nagu Popeast tema elust, nagu noh, tegelikult ju vissa on champion, mis see temast ei tee, siis nad tundub, et nad pushivad teda räigelt, annad tale kogu fighta ja samas ta ju nagu deliverib ka ja võidab nii, et kõik aus. Jah, ja järgmine oli siis Pets versus Kento Haraguchi, mis siis oli tiitli fight ja huvitaval kombel oli see co-main event, et me seda arutasime ka siis enda seal Messengeri grupis, et väga huvitav nagu lükke Gloori poolt, et tiitli fight on co-main ja siis tegelikult täiesti tavaline fight oli main card. No jah, selle mõttes sa võtame, noh selle mõttes küll, aga võtas samas, et Dijani tegelikult ju ei kaotanud tiitli championa, ta lihtsalt läks kaolust üles. See on star power, ta on star power. Aga Pets ja Haraguchi kohta, nad fightisid minu mõelest kolmandat korda ja Pets on kõik korrad võitnud, või isegi oli neljas kord ja Pets on kõik korrad võitnud ja üle jooks. Ma hoitan lausa, ma ootsin Haraguchist nagu nii palju rohkem, kui ta tegi. Essa round üllatas suht hea tempoga, aga siis nagu väga head golfkikid oli. Ja Pets pani nagu teise käigu sisse ja siis kaotas jälle rütmi ära. Ja, ja. Ja korraline golfkik oli jalgi ka nagu väga pehme Petsi. Kickboxis hakkab aina rohkem nägema ka golfkiki nüüd võiks. Jaapanlased kaotavad väga palju neid ja K1-il iga pool raisid kaotavad ka väga palju golfkikke, aga jah. No Pets on Pets. Ta on ikka nii võimas champ, et kui noh räägime Trindade nagu plahvatuslikusest on, siis jah, väga hea. Aga kui sul on vastas ikkagi nagu Pets, kes on siuke tank, nagu okei, jah, nagu lõpuks kõik kukuvad, aga no ma ei saa, Petsi see vasak jalg, need kikid on ikkagi nii võimsad ja see viie matchi, viie raundi kogemused on nii suur, et no Trinidada on küll plahvatuslik, ma ütlesin, noh, ka, et tõesti väga huvitav fight Petsi vastu, aga samas nagu, noh, ma ei tea, Petsi vastu on raske nagu mitte panustada. Jah, vastu tema vastu. Jah, tema vastu panustada just raske, et nii kogenud. Ja Petsil siis kaheksas title defense. Vist ainult rohkem oli, mõelda, kes see rohkem oli temast ainult, üks vendel, minust temast ainult rohkem. Ka ei, Rico. Rico on temast ainult rohkem no, King minust. Rico, et noh, astub kandadele vaikselt juba. Ja. Aga noh, me ka eelmine saade vist rääkisime seda, et Trindade veits kehaehituselt ja sükselt nagu meenutab Pestaatit ja Pestaati oli Petsil ebamugav. Et see võib nagu no, olla mingi faktor. Õigus. Aga nagu, noh, we'll see. Et ja peafaidis oligi siis Endis Emeleer versus Dian Pestaati. Ja Pestaati entrance, epic, epic. Ja siis hakkasid kogu kolme kommentaatorid rääkima. Ma mõtlesin, mine peki, meni, men tuleb sisse jäänud. Ja siis, jah, Dijani Pestaati tuleb. Miks sa räägid samal ajal? No, nii epik, sisenemi on rahvas elas kaasa, nagu vana nautis, nagu tõesti star power, vaata. Seal on täitsa õppimata ikka veel. See õnneks saab uhtsi nüüd vaadata, nii et tuleb sinna see ingliskeelne lisakanal. Jah, täpselt. Aga fight siis. No, Dijani, no väga close fight ka muidugi. Aga Dijani distantsi tunnetus... nagu pea liikumine, kõik see julm, nagu mis kvaliteet ikka. No mina pein endale märkustesse, et nagu alguses alustas nagu hästi temalikult, siuke hea teravus mängis, aga siis hakkas hullult mingid heimeikereid loopima ja veits väsis ära nagu selle pealt. Et noh, võibolla ta nüüd mõtleski, et on kõrgem kaal ja et seal on vaja siukest powerit rohkem või ma ei teagi. Et eks ta otsib oma seda natuke seda tehnikat või seda kohta selles kaalus, et... No see sama. No ridiculous defense, no eba reaalne. Ja see on, ei saa pihta. Aga no... Üks huvitav asi veel, et kuna nüüd see Pestaati fight oli main eventist, oli veel kolm raundi käivad. Jaa. Ma mõtlesin, et viis raundi oli see. Aga no, Dijani kindlasti Chico järgmine vastane. No Chico on ikka kvaasi, suur. Chico on ikka kvaasi on ikka suur. Seal pole ikka midagi. Ta on ikka väga jurakas, no et... Aga võibolla seda enam põikleb Eesteran. No, Chico oli väga ebameedia nurkadalt ka. Ma arvan lihtsalt, et suurus lõpuks hakkab ikkagi määrama. Ma arvan, et Dijani läheb ikkagi aasta. Me oleme rääkinud korra sellest, et tegelikult see kaalu üles minnes pole nii lihtne, seda peab ikka veits aega. Et ta on ikka vaja veits backida peale, seal ma arvan. Aga Dijani... Jah, see või jälle muutud natuke aeglasemaks tänu sellele, et noh, siin oligi täna selles fightis näha, et
et ta nagu algus oli nagu ta oli ja siis ta hakkas nagu pombe veits loopima. Ja, ja, siis ja veits väsis ka, yeah, pluss ta nagu oli ilmselt fighti päeval raskem, kui ta on tegelikult, yeah, tavaliselt varem, mm-hmm, olnud. Mina ei annast ole kohe tiitlimatsi, mina ütlen, ta võiks teha seal veel... Natuke korra veel soendada. Ja, ja seda tegelikult on see Hristov Teodor on nüüd rank 2. Mm-hmm. Hristov lõi Eimo Jay Overmeeri kaks korda pikali. Mina annaksin Dijanile kas Hristovi. Saan aru, et Chico Kvasi ka ootab fighti. Mm-hmm. Ma minu mõelest on natuke, ma arvan, et see on liiga vara. Ma arvan, et see on liiga vara. Dijani võiks ühe veel teha. Anke talle veits veel aega. Ja... Aga päris äge kaart oleks, kui Pets ja Trindade ja Pestati ja... No, ma arvan, see on väga reaalne, et kui praegu on paigas august 31 on paigas, Glory kaart on lukus, september 21 on lukus põhimõtteliselt, siis... Ongi sügises seal oktoobris. Siis oktoober, väga reaalne, teevad iga kuu praegu, nii et oktoobri lõpp keskel, ma arvan, väga reaalne, et Dijani võib teha fighti. Pane Karl see ranking ette meile, seal vist... Ei, see, mis see uus ranking... Glory ranking... Seal vist oligi juba Pestati pandi rank 9 va? Pestati rank 1, Trindade rank 1, Sirik rank 4 Welterweightis, mm-hmm, ja see Prantslane... Mr. Data me ei pääga. Prantslane, kas ta oli vist Koome, kes oli seal prelimises oli, yeah, tema hüppas rank vist ka 4 või 5 peale, mis mäletusega enam täpselt, mis see oli. See on light heavy, aga okei, okay, jah. Pane middleweight korra. Ja see, Francis Kooma hüppas rank 5 peale. Mm-hmm. Pane welterweight korra. Ja ongi noh. Pestati 1. Teodor Hristo. Siirik tõusis 4. No Hristov võiks teha. No võiks anda niimoodi, et korra võiks anda Hristovile, Chico Kvasi, Dijanile, Siriku. Hamidžan va fightimas kohe varsti. Hamidžan üli kaua olnud topis. Over meem ka. No, over meem. Järgmisele vendil on. 94. Ja, ta fightib, jah. Ma mäletan, keda tegi enam praegu. Jaffa ka ju. Jaffa ka. Jaffa teeb Peposhiga. Aga Hamidža teeb fighti. Ja Hamidža, kui võidab kindlasti, tõusab sinna. Ma arvan, et võibki olla neist järgmine. Risto võib teha Hamidžaga vabalt selle. See on väga huvitav fight. Mitsa väga palju väljas on vigastustega. Pane veel korra edasi. Lightweighti pole naguni. Lõpetatud. Featherweight. Ja ongi Trindade. Trindade 1. Rank 1. Peposhi rank 4. Ja Peposhi teeb Jaffaga. Jaffa rank 5. Väga huvitav. Kool rankib praegu. Kõik mõtlevad, et me mõtlemegi Jaffat võtta tegelikult. Ja Welterweighti. Kes teab, Welterweighti tuli tegelikult täna just enne, kui siia sõitsi, ma saatsin ka gruppi, saatsin pildi. Tuli väga huvitav lisa. Ja uus fighter. Adrian Sadikovic, kes, kelle viimane fight tegelikult oli regeneerisele vastu tiitli peale One'is ja väga, väga võrdne fight oli. Nii et Sadikovic on Welterweighti kaalu super lisa, ikka nagu väga kõva lisa. Nii et väga põnev. Glory teeb ägedat, et signingud praegu. Ja. Väga põnev. Et, ja just, et iga kaart on tegelikult huvitav nagu. Ja, et ja. Ei ole nagu, noh, nagu, noh, ma just, nagu One Eve, need Friday asjad on suksed veits nagu no, seal on pool kaartid või, on taikad. Ja ongi, on... jah, just ongi, jah. September 21 teeb debüüdi ka. Et 4 kaotust ainult 18 ei jõud, et... 38-4 rekord. Koori hakkab tõesti aina ägedamaks minema, et ju põhimõtteliselt podcasti pärast ma hakkasin nagu rohkem jälgima. Typhoon Oskar oli pannud Welcome jälgima. Brother. Brother. Samas kaalus brother. Welcome brother. Brother. Nii, Koori juttudega siis tehtud. Sama õhtu oli siis Freak Show, Mike Perry versus Jake Paul. Et seal oli... Klounaadi ette ja taha. Kinni makstud. Et jah, need koefitsendid olid juba enne fighti väga sellised, et juba on ülekanne vist tehtud, et ise ei oleks nagu nii suurt kääri pand, et 1,38 ja 3,0 siis Perril. Et Perri tegi siis sellise vaffa bracelet endale enne fighti, et... Jake aga... Paul nagu boksib hästi küll, aga no ilmselgi ma juba YouTubeist vaatasin ühte compilationit ka, kus seal ikkagi näitab, kus pihta ei lähegi osad löögid ja seal upper ja komistab. Ei, no selles mõttes, et peale seda, kui
Muhammad Ali siis lapselaps tuli välja infoga, et talle tehti pakkumine. Ma tean, mingi oli see jutt ka, et nad tahavad teha Niko Ali Valchi vastu siis fighti, et saada endale Ali nimi skalbina siis kirja CV-s, et Jake tahtis. See oli jutt, et tahavad teha, aga see oli vaikus sellega. Ja siis tuli Niko tuli välja nüüd siis infoga, et Jake pakkus talle siis $3 million, et anna fight ära. Ja siis peale seda, kui tuli siuke info välja, siis pole küsimust ka, et Mike Perry võttis pakkumise vastu ja kukkus. Et, mis Perry on saanud parima payday on saanud vist... mingi paar sadaka. Paar sadaka, jah, on saanud. Nii et ta võttis selle 2,5... See on Bear Knuckle'ist, mitte Uftsist. Jah, Uftsist on 150 tonni kui 200 tonni maks, ma arvan. No Bear Knuckle'is on need ja siis nüüd võttis siis selle raha vastu ja kukkus. Et, ma ei nagu, jah, täitsa nagu... Ma olen ailakas, siis pärast nagu räägi, et Jake on nii võimas, nagu nii magelist. Ma ei saa, kuidas sa ise ööst nagu no, magama lähed. Nagu. Müüs maa. Jah, ja kuidugi Conor nagu. Jah, pane see sama epic. Ette. Epic lihtsalt nagu. Et igaks peab ise lugeda, et... see on nii huumor. Ja siis, hey, Mike, you're released. Jah, see oli kõige parem. You're fired. Smelly dirty boxing championship. See mees ikka on täielik hero seal kordi Twitteris. Aga siis Perry proovis muidugi tulla tagasi comebacki juhedalt, et sa ei saa, et me oleme umbes business partnerid, siis... have a promotion, because me and him are both owners of BKFC, so you can't fire me. Dirty boxing championship. Miks tal nüüd seda bracelet'it kaelas pole, mis rist seal on? Kui kindlasti pole Perry seal koloriga kindlasti mingi omanik koos, et mis raha see Perry on seal omanik. Et on mingi viis prosser. See on päris hea kombo, üks on Cokehead teinud teisele CTI lihtsalt. No, business partnerid. Mina arvan, et Jake'i business ongi see, et sellised venad nagu Mike Perry lööb ära TKO-ga ja sellised nagu Anderson Silva, Mike Tyson, nendega läheb otsuseni. Ja ongi... Ja ongi, Tiasega oli ka. Tiasega ka, et ei löö nokki. Aga jah, nagu kõik muud vennata lööb ära ja ongi kõik, et suh, ma ei tea, täitsa maga ikka nagu. Selle klonaadi mul tuli meelde just ka, et KSI teeb mingi kahe venna vastu kuskil fighti, vaata. See on ka see, kes Tommy Fury tegi vaati, nüüd teeb kahe venna. Jooksis ees terve fighti nagu ja siis pärast oli see, et miks ma ei võitnud, et roob. Ta nagu ise ei teinud seal ühtegi lööki. Täis huumor. Show must go on, selles mõttes. Jah, ja nüüd Darren Till ka on ju boksi peal, ta ka kaagutab, et tahab Jake'iga teha. Jake Paul nagu selles suhtes raha ta oskab teha, ta saab aru, kuidas seda asja müüa, kõik see nagu tubli. Trennide tublisti kindlasti. Jah, absoluutselt, aga lihtsalt see on nii tõrti nagu kõik kokku. Nii nähtu. Täpselt, et see on nagu lihtsalt selle boksi ala peale kusemine konkreetselt. Täiesti. Ja Perry sugune vend, nagu ma ei tea, ma saan aru, no see raha kõik on võimas, aga lõpuks nagu, see nagu muidugi 3 miljonit raha, mida ma pole näinudki kunagi, see on ilmselt nagu nii metsik. Aga kuskil maalt tuleb... Karjäär on läbi ka, ma arvan, ta ei taha väga palju seal Bare Knuckle'is enam kümpi saada. Mingi... Aga kuskil maalt tuleb ju nagu... Mehe au. Jah, mehe au, kuidas sa nagu müüdas maha nagu väike elna. See ei ole ju nagu... Noh, kuredi ma... Eriti veel, et Jake Paulit oled saanud. Jah, on... ja siis lähed aga teedel podcasti koos, Jake hõrub su ninad, sa pikal lõisad mingi joo, sa oled nii tugev. Nagu, miks sa lähed tegema seda nagu... mingi taustust enda vastu ei ole, aga see selleks, mis seal ikka raisk. Ja järgmiseks, 26. juulil oli siis One Friday Fights. Räägime sealt ühest fightist, mis siis meie arvates oli märkimisväärne. Freddy Haggerty fightis siis Kai Johnny vastu. Kes ei tea, siis Freddy Haggerty on Jonathan Haggerty vend. Taikade nimed on nii ulutsa kaardid, mõni on Shadow, mõni on mingi comeback. Super Panther mingid, ma ei tea, kõik superid ja mingid ketsupid ja ma ei tea, mis me siin kõik on. Butcher. Mis see ketsup oli? Butcher ketsup. Tagasi seal. Reug. Et Karl pane peale, esimene 8 count, kohe esas raundis siis toimus 3 actionit. Et ilusti ajastatud body ja haak, mis tabab otse lõuga. Bam. Oi. Taikas muidugi ajas kohe püsti ennast, aga ja siin on nagu huvitav koht see, et taastub ära, läheb seisuks ja läheb korralikuks tulevahetuseks ja Haggerty saab ise 8 count'i.
põhimõtteliselt kohe vastu, vaata, 5 sekki läks hiljem. Läks läbi lõua alt, jah, ilusti. Ja siis veel raundi lõpetuseks Hagerti paab veel täitsa tuttu ära nüüd. Et siin nagu... Selles mõttes ikkagi päris hea fireworks. Väike sweep. Good deep. Ilus see tabas. Ja läbi. Parema sirgega siis. Ühest teisest nurgast oli väga hästi näha, et see läks ikka nii puhtalt lõuga. Et ta tegelikult näitab vist kordus seda pärast teise nurga alt ka, et... Ja vend Jonathan Agert tõstab siis väiksema noorema venna üles ja näitab kohe siis, et kuule ta vaimine anna respekti, mis ka kommentaarides andis päris palju kirjutati. Et äge oli näha, et Jonathan siis kohe kui ringi läks, nagu celebrate'is ära ja ütles, et mine anna respekti nagu. Et see näitab kõva, seda Freddy nagu Agert, hea teeskujus. Mõlemad K.O.ga. Kui veits oli küsimärk, et miks ta nagu, miks ta sai, kui Aper ikka. Et miks ta sinna sai, et tegelikult ta on nii väike kogemus, siis nagu, no muidugi tal on see nimi taga ja One nagu, aga One ei nagu panendada kohe huntides, et ka tegelikult ta annab nagu täiesti läbi, sirgeks nagu puus sisse vaata, et... Et annab ta nagu vaikselt ehitada, annab ta normaalselt vastu, siis ei ole mingi üli nimekad, poiss saab ehitada ja nagu väga äge. Ja siis küsis ennast vennaga samale kaardile, siis Denveri kaardile, nii et sellest muidugi päris pull. Sai 350 000 pahti siis ka boonust. Aptais ole raavad. See ma vaatsin, oli kuskil 10 ka. 10 ka on see, jah. Rahas. Et igal juhul äge. Paar paatait saab. Et jah, siis peale fighti siis palus chatril, et... Ja massaasi saab kõik nüüd. Et kui on võimalik, ma tean, et sa kuskil vaatad ja kuulad, et I'm ready, kui vaja. Palun pane mind Jonathani ühele kaardile, et... Ma arvan, kindlasti võib panna ka vabalt. See oleks ju väga äge. No probleem tema jaoks. Ja siis sellega lõpetamegi One'i jutud praeguseks. Ja 28. juuli oli siis UFC 304 Manchester. Ja. Hakkame minema, teeme prelimsi esimene fight, siis millest me räägime. Seal on see pikem story, et Mokajev versus Kape läks punktide peale. Mokajev võitis suht kindlalt. Ennem seda siis hotellis juba Mokajev pani ühe laksu ära. Enne seda vist oli veel... Kas on tõsis või mitte, vist on ikkagi tõsi, et seal UFC PI's nad läksid oma vähel kaklema ja Kape pani vist talle peaga näkku. See oli mingi esmane case ja siis oli see hotelli case, kus siis Mokajev nagu läks siis nii-öelda, ei lastud neid kokku seal. Jah, ei lastud kokku, siis ütles, et ai, et teeme koos ühe pildi, me mõlemad salama leikumi venad, et teeme koos pildi. Ja siis nii kui palju lähedal, oli kohe tutust, põmm, Sakker pantsis kohe nagu, et... Et suht seal oli ka, et umbes noh, et siis Kape pani, et sa ei ole mingi sign of Dagestani, et see on mingi full nirk ja et ma olen rohkem Dagestani pois kui sina, et nii ei tehta ja et ütlesid seal amma lõikuma, aga tegelikult on siis lõuga, et nii ei tehta. Kaev seal samal ajal juba tegi PFL-iga mingid lepinguid seal ja UFC ei re-signind, nii et mehel on UFC karjäär praegu, kus seisuks on läbinud. Fightist rääkides ongi see, et te tõmblete nii hullult, siis... Enne fighti, kui te puuris olete kohta, kui ta põhimõtteliselt taai hakkan fightima, siis te põhimõtteliselt jooksid puuris üksetel kallale. Lõpuks käib siis kell, et taai hakkan fightima nüüd siis. 4 minti, kumbki vend ei löö. Petavad mõlemad, 4 minti. See on. Jah. See on siis, kui see... Vaatad silma lihtsalt 4 minti. UFC 5 controller disconnected. Ootad, et ta käima tagasi. Et nagu... Terve aeg, et taidlalt ja hotellis kakata, see on fighti aeg, et mõlemad ei julge pullid triggerit. Minge siis, hakka lammutama. Tehke siis seda... Nagu strikland. Ei, ja siis Mokajev tegigi viib kolmandast raundist seda. Kogu sekkene lõppu ja kumbki hakkad lööma. See ei nii piilik. Ja siis Mokajev tiris kapelle püksid jalast korra kui maha. Siis kohtunik sõimastada seal. See oli üli hea klipp, kus kohtunik nagu ütles, et surustada, et nagu, et tavai, et enam nii ei tee, et ma hakkan sul punkte maha võtma. Siis see hakkas midagi seal eemale kündima, siis kohtunik ütles, türa, mis asja, seisa sõin, kui ma sugu räägin. Jah, see oli korralik ürakas kohtunik ka. Kas jokk korralik, sõike 2-meetrine kohtunik. Ja see oligi. Pressikal siis Teina ütles, et ta on free agent, me ei saini teda, me ei pakkuda uut lepingut, et PFL saab endale kindlasti hea undefeated fighteri ja see stooris taga, mis talle rääkis, ongi see, et ta tiim siis proovis kavaldada nagu UFC-d,
sest BFL-i tegelikult polegi flyweighti kaalu. Mm. Ja siis nad proovisid kavaldada, et me uurime siis, mida BFL pakuks peale, me saaksime teha nagu counter offer UFC-le. Et BFL pakume seda, kui UFC-s sest teada ütles, et te ei mängi meiega lolli, plus temaga nii palju probleeme olnud, sütki, et vai käi jala nagu. Mm. Kuigi see asi pole veel läbi, mu kaev seal mingi palus ikka, umbes seda antkama, kui võimalt on UFC fighter ikkagi ja no tegelikult on ta ikkagi 7-0 UFC-s, ta on 13-0 overall, 23-0 amatööris, ta ei ole kordagi elus kaotanud. Tegelikult on ta nagu reaalne contender flyweight, ta peaks saama Pantoja vastu nagu tegelikult fightina. Pantoja vastu. Mm-hmm. Pantoja. Ja et, nii et, jah, igas paras huumor sellega oli, aga kuna tema on nii palju probleeme, et siis ma arvan, et UFC reaast ei, noh, võibolla ei sainigi. Ongi, teina ära kõik ja teina on suht põhimõtteline vana. Suht strikt ka, vaata, ta ei ole väga see, et mingi ütleb avalikult ühte ja siis pärast ikkagi mõtleb ümber, et umbes vend tuli palus. Ma arvan, ta võib olla veitsuki põhimõtetega vend. Kindlasti. Tal on seal mitu korda olnud mingid vennad, kellel seal, ma ei tea, UFC office'is olid mingid rattad, mingid need... No need mingid kordi paigid vaatav mingi teema, mingi kindla firma oma, siis see kuskil sealt sittus midagi, et umbes mingi, et nendega mingi deal läbi ei lähe, siis okei, okay, tus kõik nende rattad meie kontoris nahu ja kordi kõik kontrakt läbi ja mingi... See on see peloton. Peloton vist oli, jah. Et seal on ikkagi, ta on ikkagi suht suke, ütleb siis ta teeb ka nagu, et ta ei ole. Ja ilmselt ta ei oleks nii kaugel ka, ta on veits on suke... strikt vend. Ei, no jah, samas jääms, kui sa tahad nagu mängida lolli, siis tõesti, minagi nagu BFL-is, mine võtta sa pakkama vastu, siis no mida sa mängid lolli nagu lõpuks, no lõpuks uuesti on võimalus ja kui sa oled väärtada, siis sa alati need, kes nagu aida, fighter alati uuesti teaks teinalt maha värk, aga fighterid, kes saab teinaga hästi läbi, need on normid need on hoitud. Kunagi ei virise, yeah. Nad on alati rahul, kui sa saad seda, mida sa oled väärt. Kui sa oled väärt UFC-le, sa saad alati seda, mida sa oled. Pereirad, kõik keegi ei vingu, mitte yeah. Pole kunagi kuulnud, et Pereira ütleks, et saab vähe raha, mitte kunagi. Mm-hmm. Sa oled eluga rahul, kõik normaalne. No Conori näide oli ka, kus ta on mitu korda seda, et mitte kunagi polnud seda, et umbes ta mingi sobi või mingi valib vastast või umbes mingi see, et ei ole valmis või mingi lihtsalt tal ei ole, et jah. Yeah. See sama olukord, mis on seal Conori kuredi tokis. Kus teina tuleb sinna, ütleb, et kordi sellel kordi ribi läks. Või Aldo läks ribi, jah. Ja et kordi teed Chad Mendesega. Või noh, ta ei öelnud seda kohetust, me uurime võimalusest, ütles mul pohku, kes see on, ma lähen jooksma. Tavai, tulen tagasi, annan teada, vaata. Et see näitubki täpselt seda õiget fighteri sisu nagu. Just. Kahju, et tal enam seda ei ole. Ei, no see on siidis linnade vahel ei ole seda. Aga Mina siis valga. Main kordi esimene. Jah, Arnold Allen võitis siis Giga Chikatset kohtunik ühes otsusega. Esas raundis Giga põlv läks ilusti läbi, Allen päris perseli käinud, aga käis ikkagi korra tudises. Ja aga teine kolmas raund Allenilt väga, väga puhas. Et kui arvati, et ta hakkab maadlema Giga vastu, Giga on endine ju kickboksi, karate, maailmameister veel ja mingid asjad on ja black belt on. Ja, aga, full et, püsti vaita. Aga Allen hakkas ikka ilusti ütles, tema tahab püsti panna ja väga hästi pani ja võit kindel. Jah, Giga ka nagu jällegi väga pikk paus. Ta pidi fightima tegelikult juba selle aasta alguses või eelmisest lõpus, aga lõi ja tegime Raabi Kasparri ja lõi... Vasaku midagi ikka tõmbas oma kubem lihas ja rebestas niimoodi ära, et ei pidi opile minust isegi mina. Meil on väga-väga nagu korralik vigastus. Siis ta oli jälle pikalt väljas ja nüüd siis tuli Allen vastu tagasi, et kohe siukse top 5 vanavastu tegelikult, et väga-väga nagu raske fight ei maksu. Ja oli jällegi näha, et lihtsalt see big pause, et hakkas seal teises kolmas just vajuma juba nagu. Väsis ära nagu. Alustas üli hästi, viskas seal kikke ja oli siuke hea distantsitunnetus ja et jah. Allen viskas ilusti ennast sinna jälle kuskile top 3-4 sinna jälle. Siis küsiti, kas sa tahad teha selle Movsare Evlojevi ja Aljama Sterlingu võitega fighti, siis ütles, et kui ma tahan, et keegi mu kubet nuhutaks ja võtan endale bulldogi koju või midagi ja panen soki püksi või mingi. Haige inime. Siuke vastus. Ta paab haigelt Twitteris ka postitab neid, kui suure junni te just lasi ja mingit siuksid asja. Haige inime. Suu tulv enda. Ta teeb seda. Ma vaatasin teda fightcampi videosi ka ja siis ta, kui kõik teevad nagu mingi üli high facilitydes trenn, see vana teeb oma papsi jõusaalis väljas mingi roostes tehnikaga üli haige vana, sest neil on nii pohve. No. Aga no vorm on hea ja vend võidab, nii et see väga hästi kõik. No. Nice. Järgme siis Gregori Robocop Rodriguez võitis Christian Leroyd ka kohtunik ühes otsusega.
no ulme fisiigid mõlemad näed, uskumatu oli vaadata ja seal sõusid korralikud reis. Joe ei olnud, kes Bisping. John Hannick ja Bisping, need ei saanud ikka seal S-raundi lõpus ka üle veel ikka, mis tank see vend on, vaata. Just eriti Rodriguez, punkti ja võitis ka, kontrollis. S-raundi lõpus pani normaalse ematoomi otsa, et sai seal nagu pam kaks korda vist ja sellel oli muhkvaidi lõpu, nii ma ümestan, et see paugust nagu puruks ei läinud pärast seal. Aga tegelikult saigi see fight saigi, noh, nii-öelda siis main cardil tänu selle, et asjati Mokaev versus Kabe tõsteti early prelims, sest nemad tänan nagu tegid sirkust. Sirkus vist ja ma arvan, et Eina Veist proovis lüpsta seda, et nii suur haip on taga, et tuleb rahvas varem kohale Manchesteris. Okay. Ma arvan, aga võibolla ei koppes ka seda nendast meid ütleta. Aga jah, Rodriguez ka nüüd päris hea vist peaks olema 2 või 3 võitu erast juba vist, et päris hea ranni peal. Ka Pereira treenis siin mingi aeg. Huvitav, et kumbki vend pole ränkt vaata. Ma mõtlesin, Rodriguez on raudselt. Ma mõtlesin, et on mingi top 10 vend üldse. Aga pole üldse ränkt. Ta on päris võimas. Ta on mega hea chits, mega hea maadlus ja striking hakkab ka väga hästi järgi tulema tal ikka. Ma ei tea, palju tal vanust on, aga tal siin peaks mingi, ma ei tea, kuni 5 fighti rahulikult olema veel. Ja kindlasti. Ja eks järgmine tuleb, ma arvan, juba vähe nimekama vastu seal. Leroy jäi minu arust passiivseks üsna nagu. Eks ta võibolla seal esimeses raundis väsitati nagu ära või ma ei tea, elastas seal otsas lõpus. Sai päris tugevalt paud sisse ka, jah. Et tõmmas kotti. Siis, Paddy Pimblet võitis Bobby Greeni esimese raundi submissioniga, pani normaalselt tutju ja tõmmas käega katki veel. Aga läks ikka käsi. Läks, ta ise ütles, ma vaatasin just tal seda vlogi ja seal oli, et ütles, et ta kuulis, kui läks. Bobby Green, kes oma nime vahetas siis King Greeniks, aga siis no... Kingslayer, Paddy. No, mina mõtsin seda, et kui nagu Paddy on lõug üleval, siis sellel venal oli nagu täiesti käed all ja nagu mingi julm trestool käis seal vaata, come on, let's nothing, come on, kogu aeg seletas peale igat asja. Et nagu veits, sükke karmakas või ma ei tea, mis seal on. See ikka võrad inetud tutk. Green tegi seda. What's up? Ei, ta on pullvend, mul on alati meeldin Green, ta on ikka alati olnud pullivend ja mõlluvend, aga Paddy saab, sai ka koolitud siin koefitsent ei olnud tol hetkel, aga sai öeldud, et siuke variant on. Ma just tahtsin öelda, et sa eemine ka saada koolisid selle välja. Hea inside low, see huvitav, et läks üldse proovi ja mingi täitavad. Käsi jäi kohe jala taha, vaata alguses peale ja oli hea triangle peale panna. Arm, ja nüüd ta juba magab, kui ta armbari võtab seal ja nüüd kohe tuleb armbar peale. Ja seal juba King Green magab tegelikult täielikult. Ja kootrid jäi isegi veits hiljaks minu mõelest. See käsi snappis seal juba ära, see oli negatiivis juba, et veits jäi isegi kootrid magama seal, ütleks noh. Aga nüüd sai seal käe ka. Vaata, ta on veits üks asens, et sa ei näe, mis ta silmad teevad, vaata. Ta keerab ta vaata õige pidi ja siis on ikka näha, noh, tegelikult, et ta on täitsa kustus, ta on flattis seal, noh, sellilil. Vaata, kui nüüd on näha ju, et on väljas täiesti. Ja. Või, see on ohtlik. No jah, samas ongi see, et lihtsalt pärast on jälle seal keegi mingi early stoppage jutt vaata, aga noh siin... No nüüd ei, kõik on okei, see oli nagu piiri peal, aga seal midagi hullu. No Paddy muidugi, high level, must vöö ikkagi see, et mis see King Green sai oma pruuni vöö, Paddy pani selle kohta ka oma vlogis, ütles, et lähed, ma sain pruuni vöö, kui ma olin 15 rauna maana. et jah, huvitav oli see, et Paddy tehtnud tabaski King Greeni siis nagu püsti päris hästi ja see loo kõik, mis me nägime, sealt läks nagu Green maadlema, mis oli väga huvitav Paddy vastu, mille maadlema, kas tahad meiega tõestada või nagu, see tõestas vajadus on nii suur või ta lihtsalt nagu see, või ta kukkus nii alas, et ta lihtsalt ma lähen maadan siis või nagu ja kohe jäi kiljo siin kohe kiljo ja jalge tahas ja käsi jäi kohe välja ja igas väga kehv nagu magama. Paddy, ränk nüüd ja sai 200k boonust, nii et kõva Padile kõva võitja. Mulle on alati meeldinud, et teda trassitakse ja heiditakse täiega, aga tegelikult skill on hea juvenal. Okei, seal pole püsti veel nii hea. Star power on mega. Mõned halvad fightid teinud, aga tegelikult üldpildis see package on üli hea. Jared Gordoni fight oli ainult halb. Tegelikult see oli üks. Mingi fight, kus ta ise lööb lõpuks nokkida, saab ise täiega sisse ka vaata, aga lihtsalt lööb ise ennem ära teisena. Ma ei mäleta kellegi selline. Ja muidu on ta olnud siukene nagu lõug ees läheb sisse, aga see fight oli pigem just nagu vaatas, mis teine event teeb ja jälgis ja ootas ja midagi selles mõttes oli hästi nagu kaalutletud. Gameplan oligi ilmselt low kick ja siis ikkagi seda takedowni ka nillida millalgi, aga ma ei usu, et ta oleks läinud sinna bängima. Ja seda see provotseeriski, ma arvan, et tule vaata, võõvad sap vaata. Pärast fighti siis tagatoas nägid, siis Paddy ütles, et ma loodan, et lähme teeme väikse jointi pärast. Ja oli.
ei no kõva, kõva pädipull vana ka, väga raske kämp tal ka oli, sai ka just isaks kaksikud värki, et kindlasti oli nagu paras pähkel nagu, et väga pädi. Teispidi jälle väga kõva lisamotivatsioon. Kindlasti, nagu, kindlasti, et, kindlasti. Ja nüüd järgmine suure tõenäosusega Manny Moicano, where's the money? Ah, kutsus välja, jah. Moicano ütles, sign the contract, baby, let's go. Nice. Oma julma Brasiilia aksendiga. On fight ees kellegiga nüüd. Ei tule meelde praegu. On ta fight ees kindlasti või? Minu suht kindlalt on. Võib olla. UFC 300 tegi viimati, ta pole vahepeal tegi. Charlie Turneriga tegigi. No pädil kindlasti läheb veits aega, kui ta fightib see aasta. Äkki fightib veel väga kahtlane pigem. Pädi ikka väga harva fightib. Minu arust Moicano on kohe nüüd kas üle järgmine event või midagi sellist. Vaata Karl, palun. Renato Moicano. See kordi Liverpool staadioni jutt oli päris äge. Ja päris, et reaalne jutt ja reaalne nagu võimalus, et teevad ära. Et teevad Anfieldil siis 60K-es kordi Liverpooli eventi. Et... UFC Fight Night Liverpoolis. Pädi ei ole numbriga kaardi peamatch, seda kindlasti pole. Yeah. Fight Nighti peamatchis jõhker müük. Pange sinna veel nagu... Molli ja kattigi ta ära, see jälle kelku ju. Benoit Saint-Denis. Jaa, voh, ta on main event. Pariisis? Ja. Kas Nassar Dini Imamov pole peamatchis võitab? Moicano versus Benoit Saint-Denis või? Vot, see on kõva fight. See on väga kõva. Ui! Ui! Moitai. Ui! Aga, co-mainis. Interim heavyweight champ kaitsis oma tiitlit, ehk Tom Aspinall lõhi KO'se, TKO'se esimese raundis, Curtis Blaze'i. Päris julm. Korra sai ise ka pihta. Jääb ära, ei saad aru või. Ma algus vaatsin, et see oli see parem overhand, mis saaks, aga see ei ole pihtagi põhimõtteliselt. Ta nagu astus selle esimese käega jääbiga sisse ja parem cross läks nagu niimoodi, mingi semirips, põhimõtteliselt ei tabandki. No, see on raske kaalnus. Jah, aga, nagu, aga mulle nagu... räigelt meeldib, kuidas Aspinall liigub nagu jalgad, sest ta ei ole nagu, noh, nagu mingi jutt oli see Cyril Kane, vaata, hästi hea footworkiga ja värki, et see on täna nagu ikkagi heavyweightidel ka, et sa ei ole seal flat leg ja lihtsalt sükki paks vend, kes kordi pombe loob, et ikkagi liikus päris hästi ja kui ajastas nüüd, selle. Kui ma et Aspinall Jonesiga on ja räägitakse, et Jones ne võtaks nagu kaanegi samamoodi maha kohe submitiks ära, aga Aspinall on täis pakett, vaata. Jaa, sai viida, niimoodi maha, sai viida. No, ma ei tea, et Jones on kout ikka, ma ei... Ma ei nagu raskas, et... Juba oli ju see, et Otsid on Aspinalli nagu kasuks. No noorus siis panustab kindlasti Jonesi veel. Noorus kindlasti ja. Ja ma arvan. Vaatame kui hea Jones näeb tipe vastu välja, aga aega on armutu lõpuks, aga seal midagi teha. Proovib nii, et see fight tuleb ka üldse kõigepealt. Siis vaatame edasi. On mingi vigastuse jutt olnud või see oli mingi ruumor või? See on paigas, see fight on praegu paigas. Aspinall ise pärast pressikal pakkus välja, et võiks üks asja teha, et tema teeb Alex Pereiraga ühe poolfinaali ja teine poolfinaal on siis tipe ja John on ja siis finaalis teevad One Night. No aga nüüd mõege Pereira nüüd Aspinalli vastu. Ta Aspinalli on liiga suur. Aspinall ütles õigesti. Esimesed kümnes sekki, ma tackelin ta rugby stiilis ja viin ta maha mul pohe. Ta vähemalt üks võtta naud. Lõpuks kõik proovis strikida Pereira, aga saaga aru, see ei ole mõtet. Sama. Lihtsalt mine jooks ja pea ees tuleb maadus saapa kõva sisse ja lähed. Kui Anka Laev ja Pereira peaks tuleb, mis ma arvan, Anka Laev hakkab ka nühkima. Ütles, et ei hakka, no. No jah, aga... Kes teab, või võtab tõesti tõesti, saab laksust sisse esimene haagi, siis kohe törni prestaliks kõik, no. Ei, pull, Aspinall tõesti. Üli äge karakter. Üli pull väljakas vana. Multika tegelane, no. Ma ei tea, ma üritsin meenutada, et keda ta mul meenutab, nagu täiesti nagu mingi, ma ei tea, lapsepõlve, mingi multika vend, sõike... Ma ei oska seda öelda, see nägu on täpselt nagu mingist multikest. Ma googlesin, ma leidsin nagu mingi Devili moodi oli ta leidsin, aga ma ei tea, mis multikest see oli jäänud. Nagu, ma googlesin kogu sõitsin seda. Jää, et nagu oleks mingi karakter, ma ise ka otsisin, aga nagu ei leidnud. Nagu, olekski mingi, ma ei tea, mingi politsei või ma ei tea, mingi sõike huvitava naaga vendus. See Incredible see või? See ürak? Võimalik. See on küll veits. Võimalla tõesti tema. Incredible jurakas. Võta välja kardi, Incredible jurakas. See isa, kes see oli? Ta on veel blond. Ta on blond, jah. Oleks lihtsalt tumede peaga ja vunts ette panna, väike kuredi tuuning juurde teha, siis on
võib olla küll aine, puffis siuke rind on julma. Korralik on jokk. Alagi hea ei ole. Natuke seda Aspinali võibolla haipi tagasi tõmmata, siis Curtis Blaze ei ole top 5 ikkagi seal. Aga see on veider matchup ka olema osas, mida suht nagu... Seal on Kane, seal on Volkov, seal on isegi Derek Lewis, seal on jälle üks knockout vahel. No Siri Kaan tegelikult oligi ju järgmine, aga tal oli Prantsuma vaja filmida, ta siis sellepärast tulla. Natuke early stop, et sa ei tundnud või? Ah, ei tea, reis. No flatis ikkagi saad kuklasse. Noh, ta oli kuklasse, aga niimoodi saad sealt flatist ikka, siis tuleb ära lõpetada. Ja selles mõttes täpselt ja nagu korralist tundus, et nagu, et okei, aa, ongi kõik. Ja ta ei ole ikka, reis, see ei lõuga. Aga ta leia ilma maskita pilt, see, kus ta on tavaline. Tavariietes, kus ta offisis istub seal. Üli väikse tooli peal. Räägi jurakas, reis. Incredible stat in office. Tartanud Google searchi nii lappes. Tahaks nagu mingitele inimestele fetist, tahaks teist inimeste kodusi näha vaata, et mis su külmkapis on ja kuidas on, siis tahaks su Google searchi näha. Office and... Nii, ja pea match. Main event siis, jah. No ma räägin väikse tuuningu teha. See on nagu Logan Paul pigem. See on Logan Paul, jah, see on tähtsalt Logan Paul. Saab pakki ka. Heiti ka peale. Logan kindlalt. Aga main event siis? Belal Muhammad, defeat. Siis ühes otsusega Leon, Rocky, Edwards. No ma ei tea, no. Edwards oli ikka väga uimane. Belal tegi seda, mida tegema tuli, tegi täiuslik gameplan. Ainuke asi, viimases viiendas raundis 30 sekki, 20 sekki enne lõppu tavas ühe elbo maas, ground and poundis. Rohkem pandki midagi. Ja kõik, null. Üritas paar aigikki seal panna distantsilt, kui ta püsti oli veel. Aga ülend aeg oli põhimõtteliselt kuredi kaitses päkki ja lihtsalt oligi kontroll time nagu. Üllatavalt hea oli Belal ka oma Canelo kättega vaata ikkagi seal sudise. Sai küll pihta. Sai pihta küll. Ja pihta jah, aga Canelo ja raune maal. Edwards hakkas taganema vaata selle peale, ta ei olnud nagu nii agressiv. Seda, vaata see enne viiend raundi Leoni treener proovis haipida, ütles, et come on Leon! Ma lõpetan fightis, Leon ütles, shut the fuck up talle. See oligi see mingi tehti see meme, et it doesn't work this time. Ei, aga Leoni, mina arvan, et tal mängis see... Kella aega. Kella faktor kindlasti, kindlasti. Ta ütles käetu tundis terve nädal. Aga kuidas sellel vennal ei mängis? Ta tuli Ameerikast, otsa. Ta tuli Ameerikast otsa, ta oli ju samal nädalal. Kas ei ole siis nagu kuridi sõrme lõikamine Edwardsi poolt? Ei, kindlasti, aga samas Aspinal võttis ju Leon, andis Aspinalile mudeli, kuidas fighti töös seal. Ja pädid Aspinal toimis, aga Leon toimida, mida kõik on erinevad sellest, nagu, et läks midagi lappe, lõppud lõpuks, mis seal tuli see, ma ei tea, meil on see uski ka, aga millal Leon viimati kaotas? Pereira pandi isegi UFC-s. Pereira pandi isegi UFC-s. McGregor Diaz pandi isegi juhtunud, kui viimati Leon kaotas. Aga on julm, kõik lõpuks kaotas, see on paratamatu. Aga ma arvan, et Leon tuleb ja seal, mis mingid maas olulad, kus Leon nagu siis maadles üle nagu Belalli. Ma arvan, et rematchis, kui tuleb rematchis, ma arvan, et Leon on mega hea, lihtsalt ma arvan, ta on nagu... Teina ütles, et ei tule. Keegi ei, tule ühel hetkel kindlasti no, võidaks järgmest enad, et tuleb ikkagi rematchis. Ma usun, et Leon nagu kindlalt purustab Belalli, et... See Belalli ila ei viits ikka vaadata. Still don't remember the name. Ja nagu DC ütles, et and champion Leon Belal Muhammad. Belal nagu sama story kõva seal ka... Countdownis ka näitas, kuidas teed tõi mingi Palestiinast mingil pere tõi enda arvad elama ja nagu hea inimene kõik üli äge. Aga lihtsalt mulle ka maist alliga teha. Minu on ta täiesti cringe. No. Okei, see teema, mis sa just rääkis, on absoluutselt tõus sellega väga aus ja... 2014 Leon Edwards. Oma rahvust ikkagi hoiab, aga ta on full ameeriklane ikkagi Chicagos üles kasvatud. See möla ala hulda. Käitumine on täiesti cringe minu arust kogu aeg. Ma ei kannata vaadata. Aga seal on masinad tulevad. Mina usun, et Ian Garry on väga reaalne threat nagu Shakvat on tulemas kohe. Jack Della Madalina on tulemas. Seal nagu nii palju fighterid tulemas, et Jack Della Madalina oli nüüd kohe fight tulemas Perhis ka. Kuule, aga Usman on läbi või? Ma arvan küll, noh, suhtega. Põlved on nii läbi. Ma arvan, et seal tega head nahka ei tule. Hamzati fightist on aasta möödus. Belal maadab Usmani maha ära. Vaikus. Kindlalt ma arvan, et Usmani saasi Belalli. Belal oli väga võimas maadus, ikka väga tugev ikka. No ta konkreetselt väsitas ära ja elas seljas.
Et see tabel leeg, mis tal on kohe ilusti käed kinni vaata. Mm. Nagu ta võtab kohe on käed kinni. No tagast on poistel kõvasti treening ka nii, et see on näha, et on ikka muidugi, ja no ma ei tea, no tundub olati ka normaalse vitamiini peal, ikka no venna pea on ka kasvanud. Tavalist seda. Kressi, no. Mäletate lastajas saite seda kas... kollast kuulikest, et see vitamiin selle peal ei ole. see puse vaitsimine vitamiini. Marsi vitamiini peal kindlasti pole ka, nii et marsi mehed, nii et seal nagu ikkagi, ei no enna pea on kasvanud, kõhul jaas on laiale läinud, lihtsalt nagu üks ja siin. Ei, ei see on ikka jah, nagu ikka võimas vitamiin. Organid liiguvad allul. Võimas vitamiin. Ei, Champilt ikkagi midagi ära võtta, hea fight ja palju õnne tolle tiitli puhul. Aga no, jah, aitäh, rohkem ei taha näha. Jah. No võt, see on see, mis on olnud. Kohe, kui räägime sellest, mis on tulemas, enne seda teeme väikse pausi. Sportlastena teame, kui tähtis on oma keha eest hoolitseda. Valides vaid parimaid ja kvaliteetsemaid tooteid. Remedy Baltic CBD kreemid on meie kindel valik enne ja pärast treeningut. Need soojendavad lihaseid enne pingutust ja pakuvad pärast treeningut jahutavad leevendust. Parim valik erinevate valude ja vigastuste korral. Meie kogemus kinnitab. Remedy tooted on kõige tõhusamad. Avasta enda jaoks www.remedybaltic.eu. Pole valu, pole probleemi. Nii, oleme tagasi ja enne veel, kui räägime, mis on tulemas, siis üks asi ei arutamata. Dana White, siis enne... Fighti pressikonverentsil fighterid surusid ära, et tavai teeme 100k vaata, et kuredi spicy double, et boonus, fight boonus oleks 100k. Ja siis Belal pani wuuu, siis Belal rahune, sa ei taha kunagi saa boonus nagu nii. ja siis Dana White siis ütles väga hästi, et keegi tegelikult ei fightinud nagu mingi väga palju jõhkremalt nüüd, et see oli suuke nagu test ka tema jaoks, et seda ei tule enam lähiajal. Nagu, no selle võtta Padi sai ka... 200k ja ongi seal vlogis ka teina ütles talle ka veel, et tundub, et saad kõik boonus endalast, kui teina ei tee mida sittaga. Yeah, midagi juhtunud. jah, see jah, täpselt nagu, no ma ei tea, kui sul ikkagi on võimalik mida 100 tonnis, aga peaksid ikka veits nagu, mina mõtlen, ma kindlasti nagu teeks vähe rohkem prooviks teha, kui 100 tonni mängus talle teeta. No Aspinal ja Pädi olid ainukesed ülejäänud ikkagi võitsid tagasi. Kuigi seal ongi, lihtsalt ei hakka pigelt rääkima, aga prelimsi oli see, neid Daniel Wood tegi väga hea fight, siis pole vaadanud, vaadake, mega äge striking on tal, üli hea fight, nagu täielikult nagu loputas vastast, nagu, väga hea fight. No võt, eks siis... Aga see oli ka punktidega ikkagi. Jaa, punktid, aga lihtsalt väga hea fight. Teina White ütles never again, aga ta ei väitnud, või tähendab, ei võtnud seda laualt maha, et need boonused ei või tõusta kunagi. Aga et see, et ta siin pressikal mingi 200, seda ta enam, no sellele pullin enam kaasa ei lähe, et UFC 300 ta tegi selle esimese muuvi ja nüüd... Ja siis Pereira sai 303 kaasa boonust eelmise ürituse ja siis nüüd nagu läks ka kaasa, aga... Et see boonus oli ära teenitud ka jälle viimase hetke pakkumise, võtad astu, päästad suure eventi ära. Üled nokki ka veel nii, et ilus. Aga mis on tulemas? 2. august siis on One Fight Night 24. Paneme kaardi ette. No mina ootan sealt, mida ma tahaks näha, on kindlasti teine fights Alif versus Sakaria El Chamari. Alif fightis just hiljuti Ellis Barbosa vastu, kaotas, aga väga hea fight oli. Ja Alif noor kutsuga väga pikk ägeda stiiliga. Siis, Felipe Lobo oli ju see, kes... kaotas Agertile viimati vist. Ja Faib Nabil Lanane vastu, kes just teenis välja selle lepingu. Nii et ka just fight. See ma arvan, hea fight, et Lobo ju lõi peagu maksas Agerti ära, aga Agerti näitas ikkagi sisu ja tuli seal fightis tagasi. Ja siis Taiki. Nimi on Ferrari. Ferrari. Kust on? Vahemal üle. Ah, Ferrari, jah. See võiks olla Ferrari Fairtex, kes on väga, väga high level fighter. Ferrari Fairtex, Mertsi tahaks küll. Aga veel Taiki Naito versus Elias Mahmoodi. Elias Mahmoodi siis Algeria fighter, treenib Prantsusmaal, on tiimikaaslane siis uue 77 kilo jambiga. Keele veel nimi tule välja. Aga Mahmoodi siis ka tegelikult peaks juba ammu fightima flyweight tiitli peale, aga üdegi on see asi venintal nii kaua, et ei ole saanud. Ja Taiki Naito on siuke nagu juba päris kaua seal kaalus olnud. Tipu lähedal on top 5, aga jah, ei ole nagu väga oma läbimuret teinud seal. Et juke hea test Mahmoodile.
Ja siis viimane siuke fight, mida tahaks näha, on Craig Coakley versus Rambolek. Craig Coakley siis oli see, kes sai Road to One'i kaudu sai lepingu. Esimese fighti tegi Suua Blacki vastu, kaotas ja nüüd siis teeb oma teise fighti Rambolekki vastu. Nii et, Rambolek. Nii et, Rambolek ja Suua Black. Karl, vaata, ma just saatsin sulle pildi, kui sa saad seda panna ette. Et miks meil siis... sa võid jätta selle nii kauaks selle kaardi ette. Naiste fight siis see sama, mis ta oli nüüd... Maissa Bastos või? Et tal on väga jõhke resumee nagu. Mingi, vaata, saad sa selle ette panna. 118 võitu. Vaja. 10 fightine win streak, 59 submissionit. Oba. BJJ Black Belt. 9 kordne, noh, siuke asi. Oba. Et kui ma mõtlesin, et miks see nagu go main event on... No Daniel Kelly ka väga, väga high level tüdruk on. Et päris... 9 kordne. Mm. 118 võitu. Et korralikult ma arvan keerab kringiks ära meist. Oma kaalus või on ta openis või? Oma kaalus ikka pigem väiksed tüdrukud. Ui, tea, mis võta korra see fighti see ettele. Atom Weight oli seal kirjas. Atom Weight või? Mm-hmm. No siis juusis on ka. Juusis on ka. No näed, siis isegi võibolla võib vaadata seda, ei hakka sellel süüa tegema võibolla. Ja, aga no näed, Vanil ikka tuleb vahepeal ikkagi häikaarte ka nüüd, et müüd on neid Friday Fights ainult, müüd on neid Shadows ja Comeback on nii palju seal, et on vähe... Gustavo Palarti kohta oskad midagi öelda või? Kuubakas või? Kuubakas, jah. No, Jared Brooks on seal kaalus juba pikalt, no et MMA World Champions. Jah. Aitan, ausalt pole väga, väga väheste One'i MMA fighteritega ma olen kursis. No minu vast on see nagu ikka suht lahja. Noh, nende põhifookus ikkagi on see Thai Box MMA kinnastega ja tegelikult see submissioni värk on ka neil nagu oma ette asi. Isegi suurem kohetu kui MMA neil on. Jääb siuke mulja nagu. Ma ei kujutaks väga ette seda, et UFC saaks lambis submission fight nagu. Või noh, grappling submission. Aga kui UFC saaks Muay Thai, siis see oleks mega suur ja mega võimas nagu. Mm. Aga lihtsalt, jah, see, mis... Mis ostetakse kõik parimad kokku, jah. Jah, täpselt. Siis ma tuleks tagasi püsti võitsuvad ainult. Järgmine päev, siis 3. august, on siis boks, klassikaline boks. Main event siis Terence Crawford versus Madrimov. Madrimov, jah, samal kaardil siis ka... Eminem paab siis võitjaga. Ja Riyad Season tuleb esimest korda siis Ameerikasse. Et on ju varem teinud kook Saudi Arabias, need üritused nüüd tulevad Ameerikasse. Mm. Andy Ruiz teeb Jarrell Big Baby Milleriga fighti. By the way, Andy Ruiz saats Jake Paulil tweeti, et ma olen ka suur ja paks, et tahad minuga käest lõuga saada. Pigem ei taha. Andy Ruiz on teed just pika interviu, kus rääkis siis, mis juhtus siis nagu peale seda maagilist õhtut, kui ta lõi Anthony Joshua ära ja ütleski, et noh, lihtsalt läks kõik läks nii lappe, et nii palju plekki tuli peale, et maksin siit nii õhkalt pidu kool, et ma ei keskendunud fightimisele. Aga semes on ju mingi 30 kilo alla võtnud või ikkagi nagu ta on heavy weight, aga nagu shredded heavy weight. Aga ta on ikka väga hea ikka. Kui ta lapadel vaatab, kus ta lööb, nagu haige kiirus ja jõud. Tõmbad selle paksuse küpsetamisega alla, siis tõmbad liastesse. No loodame, et teie peab fighti ja ta on nagu juba contender reaalselt seal heavy weightis. Väga, väga huvitav, aga jällegi nii harva fighti, sest ta kaotab oma parimad aastal lihtsalt tegelikult nagu passimise all ära. Et ka mul ikka meeldib see koht, kui ta võitis Joshua, et siis ta läks Roganisse podcasti ja siis Rogan küsis, et mis autos enne sõitsid? Porsche. On päris hea ju. Ah, pretty good. Aga mida ka nüüd seda, et Rolls Royce, vaata. Väla oli nii õnnelik ise oleks ka muidugi. See oli nii kõva, nagu Porsche ei ole sitte, siis Rolls Royce on nii kõige selline level saab aab nagu. Ja siis Isaac Pitbull Cruz teeb fighti. Ainuke, taga viimane üks kaotus on tal ja see oli Cervonta Davise vastu, mis oli üli napp. Kes ei ole vaadanud nagu Pitbull Cruise'i fight, minge vaadake. Võisti just iljuti nägin kuskilt reelsis seda... Ta on nagu Mike Tyson, jõhker loom, lihtsalt tumb, kogu aeg, ülaga liigub. Tänks sai seal isegi piite seal, päris korralikult minu sest. Kõvasti. Nah. Ja viimases matchis lõi ära Rolly Romero, kes tegi ka Cervonta Davisega. Et väga, väga, väga hea stiiliga vana. Korralikult, Pitbull on üüd nimi ja
ja nii ta ka on. Ja peamatsi siis nagu Henry Mainis on Crawford versus Madrimov. Madrimov siis Uzbekistani fighter, kes on väga, väga, nagu ikka sealt poolt tulevad fighterid, väga tugeva amatöör taustaga. Pro fighterid on vähedal. Vist 12 ole ainult. Et, no Crawfordile üritatakse üks võit veel kirja panna, et siis Canelo teeb Mehiko vabadus Independence Day, kuidas on? Ongi. Independence Day. Taas iseseisvumispäev. Iseseisvumispäeval. T-Mobile Arenal samal ajal Las Vegas kui UFC on seal Des Viris seal pallises. Ah, täpselt samal päeval, et on need eventid, kus Canelo teeb. No, Canelo on ka suht siuke mingi tundmatu vastane. Lambad täielikult. No seal ei ole no, küsimus ka. Sa lähed vastamisi sfeeriga, mis on alla praegu on taotud juba 16 milli. Mm-hmm. Reaalt siis on tuli appi, et seda plekkida kinni. Sa lähed siuks asja vastu, nagu miks ta ei teeta seda? Nagu, Siiris kõige odavam pilet on 3 tonni. Ja. Ma panin endal korra budgeti kokku, mõtsin äkki kuidagi ikkagi on võimalik ennast sinna kohale saada. Ma arvan, siin ei saa. Alla 10 kilo. Ei, on veel piletid. On või? Ma vaatasin, pain piletid, hotellid, lennukid, no 10 kilo. Ei, siin julm, täiesti julm. Toores. Kui, et kui teil on huvi sponsoreerida meid, siis palun lähme teeme satsiga kõigest 40 tonni on eelarve ja kõigest. Teeme väga vaffa video. Me teeme teile üli ägeda video, ma luvan teile stoorisiga raie. Nagu... Ja me paneme teie logo enda särgile. Jah. Aga noot saetage palju, ta võib spiiri mitte ausalt. Oru kodule. Piraadasest läbi kõigil otsa eeskõred ja oru kodule. Aga no, kui me läksime korra... kui me läksime korra spiiri peale juba jutuga, siis tegelikult tuli ka spiiri kaart välja ja siis kes see peamatch on Sugar Sean O'Malley versus Merab. Mm-hmm. Co-mainis on siis Diego Lopez, kes on suure haibi praegu versus Brian Ortega. Mm-hmm. Ja ega see on nagu, jah, siis sorry, Alexa Grasso versus Valentina Shevchenko on seal co-main ja siis on Diego Lopez. Mm-hmm. No ütles, ootsin rohkem kaardist. Sama. No igas sama. Paaris on ikkagi keegi lootustandev mehiklane sees, et... Jaa, aga lihtsalt nagu ma ootasin... Nimesi on vähe. Mina ootsin Sugar Sean O'Malley Merab, Ilja Topuria, Max Holloway, siis Grasso versus Shevchenko... Plus siis veel Lopez Ortega ja nii edasi. Aga sõidavad selle esimese vendi seal sfiiri pealt juba nii ära, et nagu nii tuleb täis. Järgmine võiste sfiirist tuleb, see võib nagu ulem tulla. See koht ise müüb juba vaata nii palju rohkem, et sa ei peagi võib-olla sinna nii üle pakkima. Ei, muidugi, aga lihtsalt mina ootsin nagu midagi metsiku, kui see juba plekka alla pandud. Aga lihtsalt Sugar Sean versus Merab müüb juba nii hästi, ma arvan, et saab olegi probleemi. Ja siis nagu mainis me siis Canelo. Early pick. Sugar Sean. Ma arvan, Sugar Sean lööb nokki Merabi. Ma arvan, et Merabi tahtas samasugune lugu nagu Tony Fergusoniga oli, et kogu tahtis saada tiitlid, lõpuks kukkus Keitsi Haamri otsa ja oli karjäär läbi ja ma arvan, et Merab kukub selle Suga Haamri otsa seal. Et ma arvan lihtsalt, et Merab on veise emotsionaalne. Ja kuigi no, tavalis juuksed taustaga mehed nagu Dan Grusin ei lase ennast väga palju mõjutada sellel. Ma arvan, et Suga on liiga liikuv, ma arvan, et Suga on liiga täpne, liiga palju feinta, ta on väga hea maaduskaitse puuri vastu, kui me võtame seda, et Merab ei suudada Aldot kordagi maha müüa, 16 maaduskaitse... Maha viia. Jah, kordagi, kõik kaitses ära puuri vastas, nii et ma usun, et Suga kaitseb ära. Kui Suga lõi juba nokki Sterlingu, siis see sisene viha, ma arvan, nii suurde vastu, et Merab tahab ta nii väga ära lüüa. Ta läheb liiga emotsionaalselt peale. Ja see plaan on ilmselge, ta shootib esimesel võimalusel. Suga on liiga hea. Flöönk, nee tuleb. Siukest põlve saab nagu see Marlon Verase. Sa oled nagu pamm pärast. Ja. Kast on otsa eest. Nii et mina panen Suga kindlasti. Suga lihtsalt nagu epik. Ja, hea pikk, väga liiku. Saigid kontenti selle kogu jul. Aeg. Koti peale. Ühte boksi kotti, lööb teist boksi Läruga kotti, mingi kanaga ma... siit. Ta on teinud kvalitet ja kontenti kogu aeg. Lapad, selle traki taga on lapadega veel. Joint on ees, jookseb pab sirgeid. Siin on see fannyback on, siis on mingi müts on tagurpidi. Joint ees ja lööb tundundundund. Ta tegi järgi, et Tony Fergusoni võrkavata kogu aeg. See üks konspiratsioon selle kohta ka, kuidas Teina suutis lõpuks selle vada ära rääkida, et võib savu teha UFCs, on see, et O'Malley tuli peale, see stardom oli nii suur ja see mees ütles tema ja kindlalt maha jätama. Mm. Ta sai juba panni korra ju. Ta sai ja ta tegi mingi fighti ilma savu tegemata ka siis. Ja, aga noh, see stardom tuli nii õhkalt peale, et Teina hakkas seal kuskilt kinni tagune. Mm. Muidugi. Savu üldse, ma ei tea palju. Täitsa lamp. No jah, aga ennem seda olid Nick Diasid ja seal igast vennad olid ju saanud 5-aastased pänne ja ma ei tea, mis asju. Jah. Oli jah. No see peale kuridi seda Conori ja
seda fighti oli ju ka seal pressikul, tõmmas vape penni seal rahulikult, noh. What's that? Neid, jah, siis juba ja. Oli... Mal... Siis oli maas. Siis oli maas. Ta. Kohe rääkis selle ära, jah. Aga Nick Diaz, jah, kui oma, noh, ta muidugi vähe fightis ka, okei, okay, eluseski ta poleks seal St. Perryde asjude vastu saanud on ja kaotas ka muidugi ja seal oli kõvemaid vendis, aga ikkagi oma Prime sai 5 aastat bänni, kus ta ei saanud fightida. Jah, muidugi, Savu pärast. Savu, uhka jalgana, evareaalna. Aga jah, tõmme kokku selle boksiga, liigume siis 3. august on ka UFC ja meile, eurooplastele, algab see siis heal ajal. Et 22.00 hakkab Go3-st ülekanne kuni kella 2, nii et tuleb kaugel üleval olla. Saab vaadata. Aga see ongi fightis. Ju juba, CNV. CNV laupäev ongi. Et kõva. Esimene fight on siis Alvarez versus Brenner. Mm-hmm. Alvarez on päris hea. UFC sain kaotanud Charukenile ja ühele tagastani poisile oli minu mõnest veel. Aga muidu väga, väga korraga tööd teinud. Viimane võit oli tal Mark Diakise üle. Ja nüüd siis treeneri vastu, et Hispaaniast tuleb neid fighterid päris okeilt praegu. See Eesti tuleb peale, jah. Tundub, süsteemid toimivad, no. Mackenzie Dern versus Codines. Saab Derni kanni vaadata jälle. Ei toi objektifaida. Short. Ei toi objektifaida, nais. Jah. Virgus on pole enam ränki, või? Tead midagi Codinese vastu? Ei tea väga. Sama, ei tea ka olen väga nagu midagi. Kuulnud näinud nime kuskil, aga fighti pole kindlalt näinud. Ainult tean seda, et Mackenzie Dernist on see video, kus 5 aastat tagasi ta teeta nagu võistnud kogu USA lipu alt. Ja äkki võitab siia maani. Ja siis 5 aastat taasi rääkis nagu fluent English, nagu ameeriklane. Aasta hiljem, veits juba aksent sees, põhimõttes nagu fast forward 5 aastat räägib nagu brasiillane. nagu Moicano raid, ta samamoodi, ei tea, kus ta sükka aksentel sisse. Ta vist teeb ise ka, see on ei, no, muidugi. Fangirls nendel brasiilastel pigem sellepärast. No okei, okay. No igal juhul, su totter see on. Nii, siis, Tony Ferguson versus Michael Chiesa. Fergusoni last chance ilmselt siin mingi võit kirja saada. Ah, võib ju veel ikka teha veits. Arvad, jah. Võib veel ju kaotust või on järjest juba. Fali Chiesal on 3 või 4 või? Arvan, Chiesa lööb ära. Ei, ma arvan ka. Chiesa tuleb ka korra, kui ta kaotust juba, et selle mõttes, et... Karl, vaata korra. Palju Michael Chiesale kaotust on järjest. Mis see istab? No Ferguson... Ferguson oli 7. Ma loodan, et Ferguson võtab ära. Ja siis ütleb, et... Kõik. I'm out. Kindad maha sain kätte. Ja... Ta on nii segan, et ta ütleb ikka, et ta ei on autio. Ta visatakse uuesti, ei, reaals on see. Visatakse. Teina lihtsalt troppis. Kiesa lööb ta ära, kägistab ta ära, Fergustasub kinga, läheb peernakelisse. See on nagu klassikane mudel, mis venad teevad alati. Taaks ikka kõrdi enne, kui kõrdi retaierdad täiesti kõik kromosoomid välja. Siis Tony Fergu... 3, no näed, korralik losside sõda see on. Tony Fergusoni lemmiks, noh. Fighti väline video on see, kus naisega lähevad tülli seal ja vist läks natuke vägivaldseks, siis naine kutsub politseid talle ja siis ütleb, et ei taha neile aadressi anda, et ma ei taha, et keegi haiget saab, et tulge meidid mitme kesi, et mu mees on MMA fighter, aga kes see mees on? Tony Ferguson. Tony Ferguson on samal ajal mingi pea peal tiirane. Mingid nahkindad on käes juba. Selle, mis see puu see on, vaata, mida need... Mis on see kuridi puu see, mida pekstakse, kui karata vina tahti peksata, see puu ja see teha, see seda peksas samal. Nahkide käes, prillid ees. Kaabu peas. Aga ja siis Marlon Vera teeb siis esimese fighti peale sugalt saadud kaotust. Ja seal ta see ikka inetult pammiks ära. Figureo vastu. Löödi pammiks. Ja, Figureda tuleb UFC 300 võidu pealt. Cody Garbrandt. Cody Garbrandt vastu, jah. Ilus submission, see oli teises raundis. See on väga, väga huvitav fight. Väga huvitav fight. Kui Figureda võidab, siis ta ju alles oli ju omakaalus ka tiitli peal. Miks ta ei võiks saada ise title shoti järgmisena? No pigem ei, sest et samas ju kaalus on Corey Sandhagen versus Nurmagomedov, nii et Corey on olnud juba top toogiga seal kaalus pikalt, et ta peaks kindlasti saama tiitli matchi seal järgmisena. Ta oleks võinud juba isegi ammu saada selle, aga ta oli pikalt vigane ja sellepärast saab maara seal Umariga teha, aga tegelikult nagu Corey väärib seda ammugi, et jah, aga siis on veel Shara Bullet Piraat Magomedov ühe silmaga. Bullet Piraat. Bullet Piraat, jah. Ja teeb, oota, mis see poolake? Olejtšuk. Olejtšuk, jah. Siis see oli see mees, kelle Kevin Holland
käe ära väänas korralikult mm-hmm. ja just alles oli käe luu pooleks, ma ei saagi aru, kuidas ta juba fightib. Ja siis see... on ka marsimeeste vitamiin. ja siis see... Poola vitamiinide peale. Ma ei tea, kas see pilt on meil olemas, kus siis oleks Seisuk küsitakse, et kui sa kaotad selle fighti, kas sa lähed siis KSV-st, ta ütleb, et jah, ma suure tõenäoliselt kaotan ja kui ma kaotan, siis ma lõpetan selle spordi üldse ära. Mm. No, mõlemad on strikerid, see võib päris hea fight tulla. Mõlemad on strikerid piraadil ka, ma arvan, siuke test esimest korda siukse nagu... Kurat, no kui striker on, siis piraat, ma arvan, purustab ka ikka ta. Ja mõtlen, et täitsa prooliks võib minna nagu, no, oleks äga. Nagu laksimiseks. Ne. Oleks äga küll, et piraat... 13-0 on piraat. 13-0, jah, väga huvitav, väga huvitav. Ja KVS oli ta 17-2, kui ma eks. Vist jah, vist oli küll, jah. Brutal vennam. Väga ägeda stiiliga, striker on aati huvitav vaata, nii et loodame, et... et teeb normi fighti. Ja peamatsis siis, Cory Sandhagen versus Khabibi sugulane siis Umar Nurmagomedov. Oleks peaaegu teinud nagu see, kuidas Joe Rogan tegi. Nurmagomedov. Mingi Medov. Mingi Medov. Umar ilmselt ikkagi sõidab ülene, kuigi Sandhagen on väga kava vend. Siuke prediction või? Okei. Oota, aga palju ta UFC rekordi? Takedowni. UFC rekord on tal 2-0, no, ei tea tegelikult. Tühistavad nii palju neid fighte kogu aeg ja siis Karl, vaata, teevad oma uuridist roidid sükkli läbi ja siis teevad seda kusju Abu Dhabis fighti. palju magas meedub. palju ta UFC rekord on? Sest noh, ta on ränk 10 alles, sellepärast ma küsin. Jaa. Ta tegi see viimase fighti tegi, peale seda pidid tegema Kooriga eelmine aasta, siis... Umar sai vigastada, siis Cory sai late replacementi Rob Fondi 4 nädalat enne, siis Cory võitis selle, aga ta tõmbas oma biitsepsi seal puruks. Siis ta esast raundis, ta fightis 5 raundi ära, siis nad pidid tegema uuesti, aga siis Cory läks opile, siis Umar tegi mingi no-name vennaga, see lõi ta esa raund põhimõtteliselt tuduma, siis Umar ikkagi sai tagasi tulla nagu maadasta üle ja maast domineeris muidugi, aga Mina usun, et Cory on liiga hea. Aga pange midagi vahele, siis siin on praegu väga low selgelt... Kikid. Low kikid vahele. Ma pean jälle sinna saali. Puhka jah. Liigi ma suren seal niimoodi, et vastu ei lööda. ei no... Ma arvan, et Sandhagenile... No. Ta on väga kõva striker, ta mulle alati täegi mõtled, aga ma arvan, et siin... mingi vett nüüd, mul ei, hakkas põne. Ei, muidugi. Mõtle välja. Mille peale? No ma ei tea, teeme mingi toidu peale. Teeme, jah. Ühe šašliku peale. Davai. See on alati hea. Ma tulen siis friikaid sööma. Nirgid kõrad kõrgelt. Võib friikse võtta. See mu pole enne. Oota, mille te sööma muidu lähte? Aga laupäeval juba saab ära vaadata ja siis pühapäeval juba saab ju sõnikulina. Ma olen kalale pühapäeval, nii et ei mängi muna avasus lõkiga. Aga sa tood võitele kalad. Davai. Ja siis kalad läpime üksteist. Kaota saab kontselis. See oli küll jah. Karl leiad või? Hakkate mingi low kick'e siin maa müüma. Kohe. Mina olen näht, Cory on väga hea liikumisega. Ja Cory on nüüd uue tiimiga. Viis fight on UFC's. 5-0. Ma räägin, see ei ole midagi siin. Aga Cory on fighting top vendadega nagu Jambi Dillashawga. Domineeris, tegelikult võitis, anti ära võit. Piotr Janniga tegi late notice fighti. Ta on fightinud, kõigiga on fightinud, ta on nii kogenud, ta on ikkagi, ta on seal topis on juba nii kaua, et mina arvan, et Umaril on väga suur hüpe. No maadus on muidugi võimas. Kooriga uues tiimis siis on Trevor Whitmani käeal, nüüd Justin Gaethje ja Usmani treeneri käeal. Kindlasti päris huvitav lisa võib olla see. Trevor Whitman väga ägeda nagu lähenemisega treener on. Nii et... Koefitsendi teid välja vaatamata, see ja. Vabandame. Et ma arvan, et suht võrdne on, mingi 1-9 või see kõik. Jah, ma tahtsin öelda, et me jõuame, et, aga see on ju see NV juba, nii et ei jõua midagi. Karl, kas sa viitsid korra vaadata Cory ja Umari koefitsendid? Main eventi koefitsendid. Jah, no eks Umari kõva haip on, no ikka Khabibi järel tuli ja mingi määral jälle samad, noh, ongi sugulane täiesti, et sama perega nimi ja kõva haip seal taga on. On seal keegi üldse, kes ei ole sama perega nimega? Magomedov. Ma ei tea, mis Medov.
Vahet ei ole, jah. Ongi perega nimi, vahet ei ole, mis meedub. See teeb sama välja, nagu meil on kass, klepp ja tamm. Jah, täpselt sama, Magomedovid kõik. Magomedov. Aga UFC teema korra veel rääkida, et kohe hakkab ka uus season Dana White Contender Series, mis on väga pull ja iga teisipäev on siis, ongi Apexis siis viis fighti tavaliselt. Ja väga palju ägedaid fighterid on seal, no juuke nagu Yusri Belgari saab uue võimaluse, siis Saksamalt üks päris äge fighter, igas nagu väga palju easy tiimist, no Adesanya tiimist on mingi viis venda seal, väga palju ägedaid fighterid seal, kõik on juuke 6-0-8-0 rekordiga, nii et see tuleb tihti peale, Contender Series fightid on isegi paremas kui mõned UFC fightid, sest et leping on laual. Kõik tahavad lepingid teenida ja kõik lähevad seda maksimumi võtma sealt, et... Ei minda tussutama midagi. Ei, ei. Sajaga vaugutama. Pajan maakeil ära ka, et Corey Sandhagen nii kohe on siis 3,6. Et Umar tuleb jõhkra favoriid. 3,6! Päris palju. Oh, ii! Saas lõkk on olemas. Ta nii hakkama pettima, tundub siin vastu. Umar toob ise selle saas lõkk ja jõuab. Kura, ma olen ise kordi palga peale sinna sugu minna. Kui on kiirelt plekki teinud ära. Kule, aga ma hakkasin ise mõtlen, äkki peaks kori peale üldse panema. No, näed. Päris seda. Ma arvan, et see läheb väiksemaks, kui siin nüüd... Kui nad kuulevad minu selle... Soovitsa ära siin ja tegin siin kokkuvõtte ära, mis meest on, siis kindlasti kohefid hakkas langema sinna. Ega pro-bettorid Vegas otsivadki selliseid nagu mismätse, mis Vegas on pange pand, vaata, kui nad näevad, et kuskil nagu on liiga tehtud. Juba öeldud. Ja Umar on 1,2, siis on 3. 1,3. Kui on pluss, kui on Vegas... You need some Red Bull? Kui see Vegas ja kohe on pluss 2,6, siis paned ühe juurde. Ta võitis kasti Red Bulli Facebookis. Võib anda sulle. Sorry, ma segasin vahel. Ei, või ei laljast ilmanumus. Ei, et see oli see Ari, see viimase osa joke oli see, et ta võitis... My luck has been turned. I want something on Facebook. Kasti Red Bulli. Kasti Red Bulli ja siis umbes mingid naised käsid tal külas ja keegi... Kõik on stacked Red Bulli ja keegi ei maga tema, see sharp on kõik seal. Keegi ei missinud midagi. Vaata järgi. Ühesõnaga UFC, siis CNV, tõmbame selle kokku. Ütleme natuke kaugemale, kuna siin on hakkanud tulema ka fight card välja, siis räägime, mis on siin sügisel saama hakkamas saama. Raju 16. Raju on tulla, et jääda. Let's go, Michael. Need mehed on siis välja hõigatud tänaseks. Teeme early reklaami juba. Paneme siis fightid, mis on ka paigas. Hakkame altpoolt tulema. Raigo Kutsar versus Rimantas Svaljauskas on siis esimene paar, mis on kindlalt paigas. Rimantas siis päris hea profi rekordiga 5-1. Ja 25 aastane alles mingid klippe nägin ka temast. No rohkem püsti fighter või tahab olla maas. Siuga rabistaja overhandiga ja vaatakku overhandiga ja street fighter. Siuga jah, püsti tundus nagu viie siugast loppi olevat, et täpselt saan ka aru, mis taustal on, aga fightid, mida vaatasime, olid ka siuksed mitte kõige uuemad just. Aga noh, karu käppa ta pole tunda saanud veel. Karu käppa pole tunda saanud ja ma arvan, et Raigo seal lähebki suht palju püsti madistama, ma arvan. Et pikkus ka suht sama mõlemal mehel, nii et jah, Raigo, no Raigo kindlasti pole probleemiga maadelda, talle meedib see pool ka väga ja Raigo on 83,9. Kas ka juba ettevalmistus käib? Käib ettevalmistus Raigo ka. Teeme koos Raigoga ettevalmistust ja Raigo ka väga head vormis on. Nice. Pärast mingit vigastust ei tule nüüd, et... Ja, taimingu mõttes. Õnneks on veel minna, nii et aga praegu, mis on olnud, on väga hea. Ja natuke vähem kui 2 kuud siis Rajuni. Ja järgmine fight on siis Timkai Ivanov versus Marcelo Alfaya. Legendaarsed mehed. 1.41-45. Kuus rekord ja 18-12. See on tõesti iga mingi Ameerika filmi mingi vanglatseeni, vaata nagu õues seal vaad pumpavad jõud, vaata siis tehakse kõige tummisem lõpupos, kes tuleb, kui reid ribaliga kohal. Tore. Türan, söögi raha siia. Aga minu mõelest ma see Marcelo Alfaya on fightinud väga nimekates organisatsioonis, kui ma vaatsin korra,
kui me ei eksi, siis äkki oli Bellatoris mitu fighti teinud ja, ja väga-väga nimekas organisatsioonis fightinud ja isegi oli mõni tuttav nimi isegi seal sees vist. No Timkale päris kindlasti on see viimane. Ja ongi, peakski olema minust välja kuulutud ka, et on good fight fightal, tahab teha viimase hurra Eestis ära, Raju on tagasi, tahab seal ta alustas, seal ta lõpetab ka, et, et see tal nagu idee oli. Ja tean, et treenib ka praegu, elab Hispaanias üldse mõndaga juba ja treenib seal, ma ei tea, kas tuleb Eestis tegema üldse midagi mingi aeg või ta ongi seal, et ei tea, aga jah. Kindlasti väga huvitav näha ta tagasi puuris. Ja, viimane fight oli ju selle Manzologa ja kustutas ta esmas raundis siis korralikud haamrik. Manzolo ütles, et, et Ima Ivanov on siin ja mina olen siin ja siis käis nokki järgmine päev. Plaks. Nii et päris inetu. See oli äge. Mul oli, mina tegin siis samal õhtul Eestis comeback fighti. No näed. Et pärast 11 aastat või mis üht, 7 või 9. Ma mõeldi, kui pikka aeg oli vahet ja et meeldiv õhtu oli siis meil mõlemale. Ja main event of the evening, mis on siis paigas, on siis Michael Astur versus Samir Zaidi. 2-0. 2-0. Vastane 6-5. Tead sellest venast midagi? Ja ta on, tuleb esimest korda 77 kilo peale. Ta on varasemalt fightinud 90 kilo, 86 kilo. Ta oleb esimest korda kaalust alla, on fightinud sellise mehega nagu Yusri Belgari, nii et väga nimekate vendaga teinud on, on fighting ka Cage Warriorsi endise champiga. Ja mis tema see kommentaar oli, kui küsiti, öeldi, et peaks olema vist, või see kuidas ta ütles, et ta peaks olema vist tuntud vend Eestis või siukest, aga eks me näeme, et brada, jaa, you going to sleep. et boksi tausaga siukse väga arvestatava MMA strikinguga ta on, nii et ma arvan, me saame madistada kindlasti püsti, aga nagu kresti kindad on jälle vist või? Kresti kindad on, aga teibi see kord siis normaalselt ära, et siis seal midagi libisema. Jah, täpselt, see on see probleem, on see, et sa pole seda vahe krõpsu pole, mis oleks vaja ära fiksida, et seda ma see on probleem. Ma ise ka proovisin neid enne, kui ma tegin MMA kinnastega Thai boksi selle Muharebi, kes mul oli sama, et see ju kuradi, ta ei hoiagi vaata. Ei hoia jah, ei hoia jah. Et krest võiks natuke upgrade ida, mis see krõp sinna vahele panna. Seal ei ole ju midagi teha, ne pane üks krõp sinna vahele lihtsalt. No jah, ei ole tõesti nii raske. 50 senti maksa. No seda pole mõtet rääkida, UFC ei suuda ikka veel normaalselt kindit teha. Kultsed näevad natuke balloonid välja nagu veits käed. Ja ikka veits nagu, aga panas on pull, ma ei tea, ta annab efekte, aga ta on kolm muntsi ainult päris huvid, ma ei enne tea, olid neljased, minu enne olid neljased et nüüd on kolm muntsi, nii et varsti on bare knuckle nööride käele, vana jaane, aga jah, Samiri võtta ongi, ütlen, ta on tõesti fightin nagu nimekate vendadega, on olnud suhtelt aktiivne ka ja millal fightis viimati? See aasta on jäätan tähtsalt, millal ta fightiski Cage Warriors ja venna vastu kaotas, aga kindlasti no see, et ta tuleb kaalust alla, on kindlasti tema enda peas on tal enesekindlus, ma arvan, suurem, et ta tahabki muga strikida, kuna ta on tundnud suuremate meeste pauku, siis ta kindlasti oma peas fantaseerib midagi, aga mul on sirulatus suurem ja sul on kickboksi päeval taust, nii et ime kui muna saab põlvega näkku jalaga makku ja kõrredi kombot näkku. Eerli pikk on vatsast ära, ma juba koolisin seda istas. Ma kindlasti Bibi. Oleks see pull. Muidugi kõige tähtsam on võita, aga kindlasti tahaks saata statementi, et jah. No elame näeme, peaaegu siis vähem kui 2 kuud, nagu ütlesin, on just siis rajuni ja siis see toimub Tallinnas Kalevi spordiallis 21. september, piletid on juba täna müügil, samamoodi vist laudasi saab juba... Hype train läheb edasi. Saab juba laudasi vist osta või? Saab laudasi osta, kui soovid osta VIP lauda, siis pöördu minu poole, I'm your guy. Ma huugin su appi lauaga ja tule ela kaasa. Tuleb kindlasti, ma ütlen, kui Eimud oli Tartus ja oli juba mega õhkond, nagu väga hea ja väga palju rahvast oli, siis nüüd... No Kalevi spordialli võlu on see, et see publik on nii lähedal lihtsalt. Ja see tuleb metsik, ma arvan. Et ma arvan, et tuba pakitakse nii täis, kui saab. Kui Teliig üritas seal, noh, tegi, siis oli ka ikkagi tunda, et seal kordi õhku ei olnud. Jõhker. Et see oli jah, sõike... Kuigi ma pole väga Kalevi spordialli suur fänn. No tänu sellele, et ta ikkagi nagu viisakaks tehti on, ta on normaalne. Kui ta oleks see sama vana, siis ma ei räägiks üldse vaata. Et ta ikkagi on nagu uuenduskuuri teinud ja nagu
tal mingi võlu on see kaar ja see nagu, ütleme, see rahva heli ja noh, ühesõnaga. Ei, no see... legendaarne koht ja, ikka. Kalev on võitnud seal ju Nõukogude Liidu tiitli ja... No, et... Tuleb vinge õhtu, tule kohale. Vinge õhtu. Ja oktoobris siis toimub 5. oktoober esimene hooaja avaetapp Eesti Muay Thai liiga ja siis väga huvitav ka uus värk, mis on toimumas siis, mida me ka siin eelmine hooaeg rääkisime ja põhimõtteliselt rääkisime ka välja, siis võib öelda, mis tegelikult oli plaanis ka ilmselt Kevini Lammu, aga 6. oktoober ehk siis järgmine päev sellest on Eesti K1 liiga, mis on siis koostöös Vakoga, et Vako reeglid ja Vakoga koostöös seda tehakse, et nagu ma näen, siis ka selline Vaffa logo on välja tehtud, et... Päris äge. Et viik on nice. Seal või? Super viik või? Muidugi. Super viik haigik üle. See võeti sinu pilt või? Jah, huvitav ju. Kui meil Eestis enamused suured eventid toimuvad kickboksi reeglitega, siis miks me ei valmista ette noori ka selleks? Aga jällegi suht huvitav, nagu eks esimene etapp näitab seda, aga punkti andmine täiesti erinev reeglid, ka ühes sa võid põllaga pähe lüüa, ka amatööris. Seega ühel päeval enamus fighter, mina oma poisid panen välja, ma tahan kindlasti paned mõlema päeval fighti, enamus taas sa teha nagu nii, nii et sa paned... Muay Thai liigal paned fighti, kus sul on nagu siis hinnatakse hoopis teisi asju ja pühapäeval hinnatakse sul hoopis teisi asju. Nii et Vako reeglid on ju väga, väga low kicki põhiselt, seal ju, sa võid lüüa seda midagi kicki ja isegi pihtale ja kui teine läheb sulle low kickis, see on punkt alati. Nii et stiili mõttes... Noh, sina oled selles mõttes Vako suurvõistlustel käinud, sinul kindlasti poistele hea kool ära teha. Ja. Eks siin ongi treenerite kodutöö, et... Jah, ma ei hakka kui rohkem rääkima siin, et... Et spoilid siin enda kõrdi tugevused praegu välja, et... Et aga sõnaga, kõva, lõpuks ometi, lõpuks ometi. Aga selles mõttes ju mõleme seda oodanud ja see on selles suhtes äge, et... Et eks siis see jääbki treenerite kodutööks need reeglid korralikult endale selgeks teha ja siis ka oma õpilastele selgeks teha, et ei tekiks erimeelsusi. Kindlasti tekib, see on täiesti normaalne, ma arvan, eriti just esimesed etapid. Kaks päeva erinevad üritused muidugi. Aga ma arvan, et kokkuvõttes ikkagi Eesti võitlusport saab juurde tänu sellele, et hakkab toimuma. Ja no kindlasti on esimene siuke, kuna Kevin teeb Muay Thai liigat, siis Vako reeglitega on nagu pühapäeval, siis on ju Vako, Eesti Vako seotud ka sellega. Tähendab seda, et seal nagu, noh, kindlasti tulevad mingid probleemid, asjad tulevad kindlasti üldse, kuidas see välja näeb, kas arvatavasti on ju laupäeval kaalumine, pühapäeval uuesti kaalumine, nii et nagu palju fightat saad kogeda, nii et on suur võistlus ja siis nagu seda tunnet ka, kus sa peadki kahel päeval kaaluma, mida väga palju pole harjunud tegema, kõik on harjunud tegema ühe ära sööma, nas seaks ja siis kõik on ju... Et see on kindlasti palju tõele huvitav, pluss see, et sa fightid ühe peal ära, järgmine päeval oled uuesti ringis, samamoodi sa ju, noh, samal päeval võid fightida kaks korda, aga kahel järjestuks päeval on hoopis teine asi, uuesti kõik see nagu üle elada või nagu see närvid kõik see uuesti, et see on väga nagu suur. Aga see ongi jälle, karastame noori uusi meistreid, valmistame ette neid päris asjaks ja nii ta käib. Ja kui muidu nagu, veel nagu jätkan see sama teema, kui muidu on nagu kickboksi Eestis teed nagu amatöörid suud välja suremas. Siis see kindlasti äratab ellu. Et nüüd võib teed tulla ka nii-öelda head Eesti meistrivõistlused ka kickboksis, tänu sellel tuleb ka üks liiga. Jah, et sul ei ole kuredi... Ma võistlesin 67 kilo eestikat, siis mul oli üks vastane. Ja teine asi on ka veel see, et ma arvan, et sellega pole probleemi, aga kõik klubid ei ole samamoodi, nagu kõik väga paljud Eesti klubid on seotud nagu, või on see astunud oma klubiga Eesti Taiboksi liitu nagu. Aga kas seal loeb siis nagu Eesti Kickboksi liit loeb siis nagu Vakko omal, sest näiteks nagu kaks erinevat liitu, siis nagu klubid maksavad kahe aasta maksukas. Kas see määrab seal või see ikkagi nagu Kevini poolt korraldes, siis tema nagu, et noh, see üks... Et siis natuke bürokraatia, et seal hakkab toimuma. Jah, täpselt seal ongi, noh, pole väga palju seletanud seda, noh, me ju alles ütlesime, see kuulud siin välja selle, et eks ole näha, infot tuleb kindlasti palju veel selle aega. No kokku, et see nagu ütlen uuesti, et see kindlasti annab meie võitlusspordile ainult midagi juurde, kui võtab ära, et eks seal alguses ole natuke võibolla mingit erimeelsusi või mis iganes reeglite õppimisi. Aga ma arvan juba siin talve poole me oleme asjaga harjunud ja noh, tõesti nagu sa ütled, et see kickboksi nagu Eesti meistri võistlused võiks nagu ka saada. Noh, kogu süsteem võiks olla üles, et niimoodi, meil on Muay Thai liiga, meil on ka üks liiga ja
ja sealt siis hakkavad paremad poisid Eesti meistrivõistlustel omavahel võistlema ja õiged vennad, kes võidavad, saavad minna vakodele ja MM-idele. Et, lõpuks ometi võiks olla süsteem. Jah. Et, aamen, tõesti, no, võiks olla mingi süsteem, et see on siuke nagu veits mingi hippi värk, meil kõik käivad, kus tahavad, teevad, mis tahavad. Nagu no jah, mingi oma rahad eest koostööpartnerid, keegi maksab ja siis pärast kuskil Lasnamäel keegi on halvast ujus, et sa siin oma rahad eest lähed võistlema ja oma kätt proovima. Okay, et ühesõnaga Eesti võitlusport on kasvavas trendis taas kord. Nii, siis 12. oktoober jälle natuke kaugemas, aga kuna on esimesed võitluspaarid välja tulnud, siis toome need ka teie ette. Ja Yakuza Contenders, ma hakkasin siin oma 24 lugema, et 71 kilo turniir on siis paigas. Markus Mittal, Aleksander Tšerkesov, või kuidas iganes Tšerkesov, Kamil Kaninski ja Albert Tiangde. Et kuskil olid ka pildid, kus olid meeste rekordid eraldi. Ma ei tea, kas meil olid need või? No, ma ei tea, no, selle juhtu, et nagu... Ja selle turniiri võitja saab siis Allani ka title shoti. Jah, no, kurat. Mina ei oska midagi. No välismaalaste kohta, ma ei tea midagi. Selle Aleksandri kohta ma olen ta kes parrind. Ta fightis ju nüüd viimati ka The League'il. Kellega ta tegi seal? Ma arvasin, et ta läheb võitma, aga ta kaotas. See The League, mis nüüd oli, ei teinud. Tegi küll. Ei teinud. Tegi küll. Kui oli ju siin viimusti... Siim Viljus tegi matchi selle Karandipoisiga, Gretel Tiivel tegi Maarjaga ja siis oli... Aga kes see Karandipois oligi see? Jo? Ei olnud. Üks Taani poiss. Suvarov. Suvarov okay, oli Karandipois. Oli jah. Ma ajasin, et naab. Karel, pane kirja võit. Pane. Üks saslik. Saslik, üks saslik kirja. Kala. Kala, ma toon kointen. Aga jah, sellemest nagu... Sellemest on nii, ma saan aru, et see ongi, et Markus on nagu eesesindaja värki, aga... Lahja nagu ikkagi nagu suht no name vennad. Suht minu skaalid suht näha, et ta on nagu budgetiga tehtud lihtsalt nagu, et no... No jah, ma arvan, et need poisid ei taha väga palju raha ka saada. Ei tahagi. Ma just lihtsalt nagu natukene siin, ma olen, et keegi pahasiks ei saa, aga nagu lihtsalt räägime faktidest, et ma nägin just Makeevit, kui tulin saalist ära. Küsisin, kuidas läheb, ütles, normaalselt hoian siin vormi ja vaikselt liigutan ja värkima. Ütles, et pahe seisu ka millalgi, et ütles, et ma ei tea, et mõtsin võibolla teha Yakuzal, aga et umbes nii piinlik pakkumine tehti, et ma kuredi, noh, et see on minu jaoks solvav isegi nagu. Et, siis on nii, et ma saan aru, et raha ei ole, aga nagu siis ärme tee üldse või nagu, ma ei tea, ärme üritasin mingi kordi 300 euroist. No ei, et nad lähevad, mis see oli, 12. oktoober. Me paneme rajuga 21. september, taas samas kohas Kalevi spordias, nad lähevad põhimõtteliselt kaks nädalat hiljem, lähevad Yakuzaga sinna. Mm-hmm. Ma olen kindel, et nagu nad ei müü Kalevit isegi, no need müügides täis, Yakuza ei olnud isegi Rakveres täis, mis on nagu Rakveres alvend kõik, on siis seal täis. Kalevis nad ei müü ammugi täis ja see list on lihtsalt liiga nõrk, lihtsalt see on liiga nõrk list, sul peaks olema ikkagi nimesega tulla vaatama, nagu jah, Marku, noh, 71 kilo. Ja ma saan aru, nad ongi natuke nagu hüppelaud siis suurtele eventidele, aga nagu ikkagi keegi ei tule sinna mingi 200 euro eest vaitima. Aina, ja kes läheb seda vaatama? Ja siis sul ongi see, et kui sa teed pakkumised sellised, et sa pakud kolm sotti või kaks sotti, siis keegi ei tulegi normaalne event sinna kaardile. Ja siis nagu sul ongi kuridi saalis, kuridi, ma ei tea, 300 inimest. Jah, täpselt, et karm reaalsus see on ja nagu... Ja, noh, täpselt. Noh, super fight, 81 kilo, Dimitri Salamatin, Volodomir Holubujev. Toodi ei sealt. Ei tundu väga soomlane. Toodi ju sealt. Nägu on küll soomlane. Nägu on soomlane, nimi on. Objektist, Tanel, sinu poiss objektist. Küll, jääri. Telinud, et Salamatini comeback. Mis see oli 12. oktoober, ta peaks üldse objektid olema. Traati oli, sa oled täna vastu kääre. Noh, peaks see lõikam sul, jah. Kaablitangid on kõrdi uusi. Kaablitangid, mis seal on sõbrakene? Ei no jah, see elemets, et hea nagu tagasi tuleb ka fight siis Salamatinile, jah. Ja kus juures K1, mitte Muay Thai, mis on siis Salamatini tegelikult nagu kodusem teema, et täitsa huvitav. Mis see JTF rekord on? Aha. Ma mõtlesin mingi youth fight rekord või ma ei tea, mis igas mõtlesin. Yakuza fight rekord. Yakuza fight rekord.
Ahaa, no Zombie Pro 2 Pro Fight. Ja siis on meil ka veel 80 kilo turna, kus siis on, kui ma ei teinud siis viga sellega, on kolm inimest täna paigas. Marko Sults, Pavel Sakk või Sash ja Magomed Kadijev. Et sellised Pavel, mehed, 20, Pavel, no Sash. Suht kogend ju, 20 võitu, 10 kaotust. Või äkki see kunagi on fighting ka Eestis või? Wins by KO, 13 knockouti. Pane korra uuesti Sultsi statsid. 14 võitu, 11 kaotus, 7 KO'd võitu ja Yakuza Fight rekord on siis üks kaotus. Kaotus Jambile, siis Yakuza Fight turniiri Jambile, Raimond Saukstikal. Oli vist päris hea fighti teinud. Väga okei, väga fight, normaalne fight, kolm raundi, väga okei fight. Lähme edasi. Magomed Kadijev, see on siis ühe fightiga mees. Vaadaks, 93 senti päris hea, joo. 19 aastal normaalne kribu tundub olevat. Noor mees, jah. Alles liha kasvab. Ja. Aga näed, ühe venna on juba nokki löönd ja nüüd tuleb turnale kohe. No ja jällegi, no kurat, no 1-0 pro rekord, no. Äkki ta jõuab vahepeal veel kuskil teha, no. No ei, see ei päästa, ma arvan. No, seda küll. No kas või tegelikult selles mõttes seal... Pavel on 30 pro fight, Sultsil on 25 pro fighti. Ta võis oli teise teha, aga see juurde enam arvan. Kui vana see Pavel oli, vaata korra back... 27, no joh, ei nii mees ikka juba, no. Sults ka juba ikkagi 26, no kuule. Magomedov, noh, sellemest, noh, see ka teine profaid ka kast. Kes on neid teisi nimesi ka? Soomes on, jah. Jah, no, loodab neljas poiss. Praegu on siis need paigas ja loodame, et neljas poiss tuleb ka. Sultsi poolt, nagu Marko Sultsi vaatas väga hea turniir talle. Väga hea, sellemest mul on hea meel. Aga lihtsalt nagu, kui vaatajana, siis... Ütlen ausalt, et 12 oktober... mingid main eventi... Mul võib olla veel mingid asju, mida teha. Jah, see on ühte sükkest nagu main eventi, tugevamalt. Mis nagu kataks need turniirid ära. Aga jällegi, kuidas eelmine kord see turniiri lahendusel? See olid mingid hullud pausid ja asjad, et... Aga ma ei usu, et tulebki neil sinna veel fight. Ma arvan, nad teevad niimoodi, et on kõikid turniiride poolfinaal. Salamaatin, finaal. Ja ongi kaart korras. Tavai, väga huvitav. Ma usun, tuleb vahel rohkem. Äkki ühe superfaidi ikkagi. Enne oli Siki ainult juures veel, jah. Tavai. Jah. Aga ei, ma oli ka ainult Siki, põnki rohkem midagi superfaidi. Aga siis teevad sama asja, näe, täpselt, paigas. Korras. Jah. No võt, sügise jutud on siis sellised. Eelmises saates siis hakkasime tegema väikest naljanurga segmenti. Oui! Et tekiks õige emotsioon, siis proovisime siis asja panna kotti niimoodi, et iga kord üks meist teeb naljanurga naljad või mis iganes momentid, miimid valmis ennem nii, et teised seda ei tea. Saatsin Karlil asjad ära, võib alustada siis number ühegas, kuigi seda ilmselt teate, aga siit üritama olla siis aktuaalsed, et kuidas siis visati niimoodi vastu peal all sai korralikult täis nurgaks tehti, et korralik, see oli hea, ma vaatasin, et teed fightis tegelikult, see oli mega ohtlik olukord nagu Vannis oli just ju olukord, kus vend konkreetselt visati pea peale ja Pavel Skrott Paskas Skrott murdusime kaela niimoodi. Ja see oli veel täitsa otsa. Ja, aga mõtlegi, et tegelikult suht sarjal olulur, tegelikult pea peale, nii et tegelikult peal pean saama poolest punkti ära võtta peal all. Keelatud heide. Aga naljakas. Aga no sorry, tegime naljaks. Internet võidab alati. Jah, number kaks siis. Kui õnnelik on Teina Vait, et peal all võtab siis tiitli. Sama nagu ma olin siin Torisi sinna. Tundub, et väga häpi. Teil on nii kopeid, et Manchesteris minemine lasta igas tagasi, et ei tule enam sinna. Manchester täiesti tamp ka nagu nii. Kui teile küsiti pressikale, et Premier League varti algamas vastu täpselt nagu laterasse sisse. Kui Premier League varti algamas, mis Manchesteri tiimis sa kaas elad? Manchesterile. Taadavais. Nii aiga. Null tead. No, Ameeriklaste see tead, mis on. Manchesterile. Ta on võrne, vaikus on kaks satsi isegi. Nii, number kolm. Oota, see oli ka. Ja Teinal oli jalka tiimidega ka ju, ta räägib, et UFC-l on kõige rohkem neid followere, spordi followere vaatas. Keegi küsis, kuule, aga mis jalka need soccer tiimidest arvad, et Real Madridid ja need on vaat. Sa võib-olla neid.
Now he's the champion. Pelele veel allan teine years ago. Kui haige. Oi kurat, nii hea. Räägi, peal olema, et roida pea on kasvanud, et ei ole peal olnud. Nii on ikka, tummisem. Oota, lõpeta oma mõtte ära, siis paneme järgmine. Need on Detroiti ajal. Ühesõnaga, et teine olis, ma ei tea, need soccer-tiimidest midagi, siis Real Madridil on mingi 130 miljonit Instas ja UFC-l on mingi 40 või midagi sükst, et seal on mingi... Pärast ütles, et ta nagu, et ta pani panga, või? Pärast ütles ära, et sorry, ma õmmes panin panga. Sellepärast kõik nagu isik okei. Nii, ja järgmine. No see vend, neid püks on tal kindlalt vähel. Need püksid ja naisepeks ja maikad. Aige vend on siin. Parvukast elad. See nägu, vaata see pilt, mis talle pandi kas. Lühike teksarais. Ma tahaks ise ka neid endale, saaks seal Keila Nublikumil olla järgmine aastal lau kodalik. Ana ja venumne. Body type, aga täpselt selline endale sobiks nii hästi. Kerge siuke õllakas on ees, oleks ka vähest. Taskutega lihtsalt. Siin on vaja seda kordi ketti ka vaja panna. Hamba kaitsme sisse panna hea rõi. Hamba kaitsme teha tagant taskust võtad. Kohe ette vaat paaris. Nii. Eelviimane. No, Jonesi ligi voolab. See on nagu ma siin üks episood olen igi jooksis irdumisest. No, sa olid rõõmust, no, Jonesil on... See on see, et teinak küsiti ka, et aurati pressika, et Pereira tiiti, see heavy weightis, ta oli mingi raunaga maha ja siis üks vendus, et teinak, mis siis teed, kui Jones tippetab fighti ära, siis mõlemad peale fighti, me retirime, siis teinak, et no, üsaks suht pees, et siis... Siis tuleks Pereira mängu, siis näidas see reporter väga käega, et siis tuleks sina mängu, siis tuleks Pereira üles. Nagu, et, mis on väga reaalne, et mõlemad võivad vaad lõpetada, see ei ole üldse välistatud. Nagu. Stipe on minus 100%. Ei, no see on küsimus ka. Ta juba ammu ju, on väsin. Nii ja seda te kindlasti olete näinud, aga vana kult siis kõikidele UFC sõpradele, et paneme peale. Jõhker fight käib. Mirsa Kasimov OÜ on siis teinud video. Paps tuleb vaatama, no mis vaatad sinna? Ei, kuule, UFC. Kus kurde asi see on? See istub näkku. No võt. See kord siis selline nalja nurk. Tõmame kokku. Ja teeme ka üleskutse siis, et jällegi, et meil on Discord. Ja seal saab saada meeme. Ja kui sinu meem on piisavalt hea ka meie kõigi jaoks, siis miks mitte? Me kasutame seda enda naljanurgas saate lõpus. Jaa. Võt. Meemid meile meeldivad. Jah. Pulli peab saama. Tas ta öelda midagi? Ei, laar sellised. Nii et kallis kuulaja vaataja, kui sulle see osa meeldis, siis ole hea. Pane like, pane subscribe, kommenteeri, mis meeldis, mis ei meeldinud. Võtame kõik vastu. Igasugune kriitika on aus ja et meie tegemiste kursis olla, jälgi meid sotsiaalmeedias Facebook, Instagram, TikTok, Discord ja loomulikult YouTube's. Näeme peagi, aitüma, uus.